Barak supaya bersiap-siap untuk Cek. Ya, kemudian peserta musik bambu sudah posisi di mana? Karena adik-adik ini akan masuk dalam barisan pawai juga sebentar. Sekali lagi, peserta musik bambu, bolehkah ketua kontingennya bertemu dengan kami sebentar untuk memastikan peserta kita? Kemudian Bapak Ibu yang belum mengambil spanduk, silakan ambil di podium. Semua spanduk telah disiapkan. Sekali lagi Bapak Ibu Ketua Kontingen, peserta pawai, segera mengambil spanduk di podium. Masing-masing ketua, pemimpin pawai untuk mengambil. Kurang tegas. Oh, ya. Mau arah ke sana. Oh. Sini, berarti balik sini, masuk ke sana, kapan nih? Terus masuk baru ke sana, terakhir balik sini. Mana, Pak? Mana nanti dulu, Pak? Di sini, di sini. Oh, iya, sudah. Bendera apa? Bendera apa namanya? Ini yang mereka ambil. Bendera apa? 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 Bukan. Spanduk kontingen. Spanduk kontingen. Iya, sekali lagi informasi untuk masing-masing kontingen untuk segera mengambil spanduk kontingen yang ada di podium. Iya, masih ada beberapa yang belum mengambil. Jadi, sekali lagi kami sampaikan kepada masing-masing ketua kontingen untuk mengambil spanduk di podium. Terima kasih. Kalau dia mau ke sana, bisa dia lewat belakang. Tertib. Ayo. Iya, oh, iya. Ini, jangan. Mana? Jadi mereka sekali lagi. Ci. Terus arah ke sana. Ya, Bapak Ibu, rombongan yang Mereka masuk di sini. Yang belum mengambil papan rombongan, silakan ke panggung utama. Drum band SD Nanggala. PC Muslim. Musik bambu. Dari Iya, yang merasa memarkir kendaraannya di depan Toko Makassar, PGPI, agar segera memindahkan kendaraannya karena menghalangi mobil yang akan PGPI masuk. Sekali lagi, GMKI Toraja. Informasi bagi Bapak Ibu yang merasa memarkir kendaraannya di toko GMKI Makassar, Toraja, supaya segera memindahkan kendaraannya di tempat yang lebih aman. GMNI. GMNI Toraja. Karena menghalangi kendaraan yang akan masuk. Terima kasih. GMKI Toraja. UKI Toraja. Ya, jadi Bapak Ibu, kami sampaikan bahwa rute untuk kita melaksanakan pawai pagi ini, kita start dari depan gereja ini atau di belakang panggung utama. PKB Gereja Toraja. Kemudian kita putar ke kampus UKI Kolam, kemudian putar dari kantor DPR, lewat di panggung utama atau podium ada tim Pimpinan Aisyiyah Tana Toraja. Kemudian lanjut ke jalan ke pasar, kemudian masuk di belakang sini. Sekali lagi, untuk peserta pawai, kita start di belakang panggung utama, kemudian putar ke kampus UKI, putar Kolam, kemudian dari kantor polisi, kita terus jalan ke atas menuju ke jalan ke pasar, kemudian kita keluar dari atas sini untuk kembali ke sini bersama-sama. Jadi sekali lagi, yang kami sudah baca tadi, yang di depan itu adalah marching band. Ya, sudah ada pesertanya. Cek, satu. Cek, hai, halo, satu. Cek, hai, he, satu, dua, cek, hai. Cek, satu, dua. Hai, he, satu, dua. Cek. Cek. Hai, he, satu, dua. Cek. Lo, satu. Cek. Hai, he, satu, dua. Lo. Hai. Lo. Cek. Satu. Ya. Muslim Toraja Utara. GMNI. GMNI, GMNI. Ya, Bapak Ibu yang mengikuti rombongan pawai, sebelum turun ke jalan, sebelum jalan, terlebih dahulu mengambil papan rombongan di panggung utama. UKI Toraja, GMNI Toraja, dari Kecamatan Gandasil, kontingen Buka saja, buka saja, buka saja, supaya saya tidak basah. Cek, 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 satu, cek. Tabe, cek, pemilik satu. Sopir kendaraan, ya, DP kontingen penyanyi Tojolo. DP 4 RI mohon dipindahkan karena ada mobil ambulans mau keluar. Bapak Ibu yang rombongan PMTI dan IKT, IKAT itu tergabung dalam kontingen rombongan PMTI. Cek, satu. Cek, cek, hai, cek, hai, hi. Cek, hai, hi. Satu, dua. Cek. Cek, cek. Cek, cek. Hai, hi. Sound check. Cek. Cek. Jadi Bapak Ibu, ketika kita sudah mengambil semua papan kontingen, sekali lagi saya bacakan untuk peserta pertama, marching band, siap-siap di depan. Kemudian GMKI Cabang Toraja, kemudian Kibait, kemudian Tojolo, kemudian PGPI, kemudian disusul PKK Tana Toraja bergabung dengan OPD. Kemudian PKK Toraja Utara, kemudian disambung lagi Pak Tirra, kemudian kontingen PHDI, Kemudian kontingen umat Muslim, kemudian yang ke-11 Katolik, yang ke-12 PWGT Gereja Toraja, kemudian disambung musik bambu SDN 8 Nanggala, kemudian PKBGT Gereja Toraja, kemudian disambung UKI Toraja, kemudian disambung IAKN Toraja, kemudian GMNI Tana Toraja, kemudian KBPP Polri, kemudian disambung Tianda School, kemudian semua PMTI, dan ditutup drum band SDN 8 Nanggala. Jadi, sekali lagi, marching band segera mengambil tempat karena kegiatan kita akan segera mulai. Tabe', kontingen PKBGT mohon ambil spanduknya di podium. Sekali lagi, bolehkah kita bergerak cepat supaya kegiatan kita segera kita laksanakan. Dari PKBGT, mohon ambil spanduknya di podium, Pak. Kemudian kawan-kawan dari UKI Toraja, tolong kontingennya segera ambil spanduk. UKI Toraja, kawan-kawan GMNI. Kemudian ketua kontingen dari drum band SDN 8 Nanggala. Saudara Ata, mana Saudara Ata? Tolong ambil spanduknya. Tabe', sopir DP 4 RI. Ada ambulans mau keluar. Jadi sekali lagi, sopirnya DP 4 RI. Ada ambulans mau keluar. Om Jaya, Om Aji, Om Aji, mobilnya. GMNI Tana Toraja. SD Nanggala, drum band SD Nanggala. Musik bambu. Musik bambu. Drum band Nanggala. GMNI Tana Toraja. Penyanyi Tojolo dari Kecamatan Gandasil. Ya, Bapak Ibu yang kami sebut namanya, segera mengambil spanduk sebelum melakukan perjalanan. Kaum muslim dari Torut, Toraja Utara. Spanduknya ada di depan. Spanduk musik bambu. Spanduk musik bambu. Spanduk drum band SD Nanggala. Spanduk UKI Toraja, tolong yang disebutkan untuk merapat ke panggung mengambil spanduknya. Marching band. Marching band. Oh ya, untuk informasi, rombongan Muslim Tana Toraja dan Toraja Utara digabung jadi satu rombongan. Uki Toraja. Uki Toraja, spanduknya ada di depan, tolong segera diambil. Drum SD Nanggala. Drum SD Nanggala. Cek, cek. Cek. Ya, selamat pagi Bapak Ibu. Kembali kami informasikan bahwa untuk doa mengawali pawai budaya kita pada pagi hari ini akan dipimpin oleh Pastor Bartolomeus Pararak. Jadi mohon untuk mempersiapkan diri sebentar. Baik, terima kasih. Ya. Sebentar lagi pawai budaya akan segera kita mulai. Sekali lagi bagi Bapak Ibu kontingen untuk segera mengatur barisannya. Sesuai dengan urutan yang telah disampaikan oleh panitia. Terima kasih. Cek, cek, cek. Ya, drum band SD Nanggala. Cek. Drum band SD Nanggala. Cek, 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 cek. Cek, satu, dua, hai, hello. Gemeni, Gemeni Tana Toraja. Tabe', Pak Pendeta Ayub juga sudah di lokasi, boleh ke panggung, Kak. Pak Pendeta Ayub Toding. Sekali lagi, Bapak Pendeta Ayub Toding, kalau bisa segera ke podium. Oke, Bapak Ibu, karena ini adalah kegiatan PMTI, maka kami mengharapkan dari panitia, setiap peserta harus mengetahui salam PMTI. Ketika kami sampaikan salam PMTI, ayo! Sekali lagi, bolehkah kita latih? Bolehkah Bapak Ibu berdiri sebentar? Sekali lagi, bolehkah Bapak Ibu berdiri? Karena ini adalah kegiatan PMTI, maka kami mengharapkan kepada semua peserta untuk mengetahui salam PMTI. Sekali lagi kami sampaikan, ketika saya mengatakan salam PMTI, kita jawab, "Aih!" Sekali lagi kita coba, salam PMTI. "Aih!" Salam PMTI. "Aih!" Jadi contohnya begini, salam PMTI begini. Agak meningkat, karena ini semua perantau masyarakat Toraja. Berjuang. Jadi, PMTI ini sudah meningkat untuk kita. Selama ini PMTI, ketika PMTI hadir di Toraja akan membawa damai dan berkat buat kita semua. Sekali lagi, PMTI. Aih! Jadi salam PMTI begini ya, tangan ditaruh di bahu. Ini PMTI. Bukan di bawah dada, jadi begini. Meningkat dia. Ya, betul, Bu. Oke, sudah tahu semua salam PMTI? Oke, kita ulang sekali lagi. Salam PMTI. Aih! Sekali lagi, salam PMTI. Aih! Silakan duduk. Jadi, kami sampaikan siap-siap untuk peserta pawai. Marching band, silakan ambil posisi di depan. Kemudian disambung GMKI Cabang Toraja. Kemudian dari Kibait, kemudian kontingen Tojolo, kemudian PGPI. Jadi ini urutannya dengar Bapak Ibu, supaya kita segera mengambil posisi untuk berjejer di jalan dari atas sini. Sekali lagi dengarkan ya, supaya Bapak Ibu tidak lagi nanti kacau. Jadi untuk pertama silakan ambil posisi di depan belakang panggung ini, marching band dari Makale, kemudian adik-adik GMKI cabang Toraja, kemudian dari Kibait, kemudian Tojolo, kemudian PGPI kelima, kemudian PKK Tana Toraja keenam. Mana PKK Tana Toraja? Segera ambil posisi di bawah. Kemudian PKK Toraja Utara. PKK Toraja Utara ketujuh. Kemudian ada lagi Pak Tirra untuk sama kita di kedelapan. Kemudian kesembilan PHDI. Segera berbaris di bawah Bapak Ibu. Kemudian umat Muslim, ini digabung Tana Toraja dan Toraja Utara. Kemudian Katolik. Kemudian yang ke-12 PWGT Gereja Toraja. Kemudian musik bambu SDN 8 Nanggala. Kemudian ke-14 PKBGT Gereja Toraja. Kemudian disambung kawan-kawan UKI Toraja. Kemudian ke-16 kawan-kawan IAKN Toraja. Kemudian kawan-kawan dari GMNI Tana Toraja, kemudian KBBP Polri, kemudian Tianda School, kemudian semua PMTI se-Indonesia, kemudian ditutup drum band dari SDN 8 Nanggala. Segera ambil posisi Bapak Ibu, supaya nanti ketika kita sudah jalan pawai, tidak lagi ke sana kemari. Sekian, terima kasih. Dan untuk to ma'dandan, nanti ketika acara sudah mulai, berdiri di sini untuk kita nyanyikan lagu-lagu syukur. Terima kasih. Marching Band Katolik Makale, spanduknya. Perwakilan dari Drum Band SD Nanggala, silakan mengambil papan kontingennya. Nanti dikatanya. Tes ah. Tes ah. Ini nanti dia. Masuk di protokol ini, masuk di protokol. Cek, satu, cek, cek. Kalau mau baca juga nanti. Harus saya kirimkan saja kalian. Ya. Ya. Pak Ardi, Pak Ardi, Pak Ardi. Mic mo nina, Pak. Mic. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Salam PMTI. Ai. Baik, mengawali seluruh kegiatan kita pada pagi hari ini, kita akan melakukan pawai budaya. Untuk itu kami mohon kesediaan kepada Pastor Bartolomeus Pararak untuk memimpin kita di dalam doa. Kepada Bapak dengan penuh kasih kami silahkan. Saudara-saudariku yang saya kasihi, selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera untuk kita semua. Yang kami hormati Bapak Bupati, beserta jajarannya, segenap panitia, kita semua yang hadir di pelataran ini. Dengan penuh syukur, sukacita kita bersama berkumpul untuk memulai rangkaian kegiatan kita, membuka seluruh rangkaian kegiatan PMTI terkait dengan beberapa wujud seperti yang tertulis pada spanduk kita masing-masing terkait dengan perayaan Paskah, Hari Kartini, juga hari ulang tahun PMTI yang ke-18 tahun ini, dan Kongres pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia yang kita buka hari ini dan nanti akan ditutup pada tanggal 23 April yang akan datang. Karena itu, mari, sebagai orang beriman, kita meletakkan semua rencana ini pada tangan kasih-Nya, agar Roh-Nya membimbing kita semua di dalam rangkaian kegiatan kita, khususnya sepanjang hari ini. Mari kita berdoa sesuai dengan iman, keyakinan, kepercayaan kita masing-masing. Marilah berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Tuhan yang Maha Baik, kami bersyukur di hadapan-Mu pada kesempatan pagi hari yang cerah, hari yang penuh berkat yang Kau anugerahkan bagi kami semua. Kami bersyukur karena Engkau telah mengumpulkan kami dari tempat kami masing-masing menuju pelataran di tempat ini untuk memulai rangkaian parade budaya kami, terutama untuk memaknai perayaan Paskah kebangkitan Putra-Mu yang telah kami rayakan dalam rangkaian Hari Kartini, hari ulang tahun Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia yang ke-18, dan juga Kongres pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia. Besar kasih dan kebaikan-Mu, ya Tuhan, yang Kau anugerahkan kepada kami semua. Kami bersyukur atas peristiwa iman yang telah kami rayakan, dan dengan penuh harapan kami berharap agar semuanya ini kiranya semakin membantu kami untuk memaknai seluruh panggilan perutusan kami, memajukan masyarakat kami, khususnya di Toraja ini. Itulah sebabnya, ya Tuhan, pada kesempatan pagi hari ini, dengan penuh iman, harapan, kasih, kami meletakkan seluruh pengharapan kami ini ke dalam tangan-Mu. Berkenanlah Engkau memberkati kami dan seluruh rangkaian acara kami, dari awal hingga akhirnya nanti. Berkatilah pemerintah kami, berkatilah segenap panitia, dan kami semua masyarakat Toraja yang mengambil bagian di dalam rangkaian parade ini. Semoga dengan cara seperti ini, ya Tuhan, kami semakin mewujudkan apa yang menjadi tugas panggilan kami sebagai masyarakat Indonesia untuk memberikan yang terbaik bagi pembangunan bangsa dan negara kami, khususnya di wilayah Toraja ini. Allah Bapa yang kekal dan kuasa, ke dalam tangan-Mu kami mempersembahkan seluruh doa pengharapan kami ini. Berkenanlah Engkau menyempurnakannya. Di dalam nama Yesus Putra-Mu, Tuhan dan Pengantara kami, kini dan sepanjang masa. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, untuk melepas peserta pawai budaya pada pagi hari ini dalam rangka pembukaan perayaan Paskah, Hari Kartini, dan hari ulang tahun ke-18 dan Kongres pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, kami mohon perkenan Bupati Tana Toraja, Bapak Theophilus Allorerung, SE, untuk melepas peserta pawai budaya. didampingi Ketua Umum Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Julius Selvanus Lumba, dan seluruh tamu undangan yang hadir untuk bersama-sama menuju garis start untuk melepas peserta pawai budaya. Iya, dan kembali kami sampaikan bahwa yang akan melepas peserta pawai budaya oleh Bupati Tana Toraja bersama dengan Ketua Umum PMTI, Wakil Bupati Tana Toraja, Ketua DPRD Kabupaten Tana Toraja, dan para anggota Forkopimda Kabupaten Tana Toraja dan Toraja Utara yang sempat hadir, anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, untuk bersama-sama menuju garis start untuk melepas peserta pawai budaya. Dan juga kami mohon berkenan kepada yang mewakili Kapolda Sulawesi Selatan untuk bersama-sama dengan Bupati Tana Toraja melepas peserta pawai budaya. Dan kepada Dewan Juri, kami silakan untuk menuju tempat yang telah disediakan untuk menilai setiap kontingen dari peserta pawai budaya. Mari, Pak, mari, Pak. Ya, berbaris sebagian situ. Oh, tapi anu, kameraman. Fokus. Bingung kameraman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Bapak Ibu yang saya hormati, dengan mengucap syukur ke hadirat Tuhan yang Maha Pengasih, dalam rangkaian pembukaan perayaan Paskah, Hari Kartini, hari ulang tahun PMT ke-18, dan Kongres Pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Sendiri, Komandan, tidak ada. Area acara pembukaan supaya segera menuju garis start. Ya, dan mohon untuk tetap menjaga jarak dari setiap kontingen ke kontingen yang lainnya. Itu marching band. Itu tadi kan di Komentar, Pak. Marching band, katanya Pak Pendeta mulai dari marching band komentar. Sudah nih, ada. Masuk pinat nih. Masuk pinat. Iya. Kan keliling-keliling putar kolam tuh masuk. Itu mic sudah tidak dipakai, Pak. Kai, tibungka' te allo melambi', tikillang te kulla' kamammuran. Koe pada tibungka' te kaparannuan, pada tikillang pangurrande-randean. Koe kurre, kurre, kurre sumanga'na, sampa todingi parayanna, angga taruk bulaanna, lili'na lepongan bulan, lolo sumanik kandaurena pandan di Matarik Allo. Koe situndan lako padang di Mambela, siruyang kaboro' lako palelean uran. Koe manggi'rika toda' la kupokada la kutule-tule randi. Inang susi to manda' unnallonni kada nene', to bintin untuladenni matindo bisara to dipotau bunga'. Manoka la naratoi bombang dio batang dikalena, mengkailing la tu'pe daunna dio tondon to batangna. Situndan mali'mi siruyang kaboro', makalima'na taruk siosso'na te tangngana tondok. Langngan pangurrande-randean situru' te allo melambi' ilan te kulla' kamammuran. Kami sampaikan kepada Bupati Tana Toraja bersama dengan rombongan untuk segera menuju tenda yang telah disediakan bersama dengan para dewan juri di dalamnya untuk duduk bersama menyaksikan peserta pawai budaya melewati tenda dari juri. Sekali lagi kami mohon berkenan kepada Bupati Tana Toraja bersama dengan rombongan untuk menuju tenda yang telah disediakan bersama dengan para dewan juri di sana untuk duduk bersama menyaksikan peserta pawai budaya. Sudah. Iya. Iya. Iya, panggilan kepada Ibu Maria Tangketasik supaya ke panggung utama. Ada panggilan dari Ibu Yohana. Terima kasih. Rombongan Bupati. Iya, iya, lihat ko gambarku, Kak. Kalau bisa saya mau saya coba. Masih ada? Di situ, di tengah. Weh, mantap. Oh iya. Doa. Kalian doa syafaat. Kalau memang belum ada, Bu, ya. Yakin belum ada. Karena di sini tidak ada laporan itu sih. Full Pak Ibu Pendeta ini ya. Oh iya, iya. Syafaat ya. Saya cocok ketemu BPD ini, makanya ke BPD ini, BPD itu, makanya. Iya, BPD ini saja, Ibu. Karena ada yang sudah berkeluarga. Ibu. Iya. Bisa diminta tolong ini plat mobil. Ada mobil-mobil luar baru di jalan. Di mana? Di pintu gerbang yang di sini. Pintu gerbang. Dua mobil, ya, yang di belakang sini. Pergi mungkin orang. Iya. Iya. Informasi untuk pemilik kendaraan DD 1075 UF, DD 1075 UF, dan DP 1704 JR yang memarkir kendaraannya di pintu masuk dari Pasar Seni, ya, di belakang panggung utama, agar segera memindahkan kendaraannya karena menghalangi mobil yang akan keluar. Cek. Mengapa sabda alam belum jua satukan kita? Kita bersama. Kali dan Ratna. Yang ku mau kau untukku, meskipun kau tak rindu, engkau aku suka. Aku ingin cinta tebar semerbak percik pesona, wahai angin malam, bantu aku hadapi malam. Meskipun hidup ini berlalu. Masuk, saya masuk ke kolam nah, ini. Cek gambarnya, nggak putus dia. Bisa pi diangkat sedikit sampling di monitor. Monitor, sampling. Hidup, hidup, hidup. Hidup, hidup, hidup. Ganti dulu, ganti dulu. Oh, ke sebelah jalan raya mungkin masih bagus. Iya. Ya. Oke. Apa kau bilang tak jelas? Salam PKB! Sampah! Bupati kan tidak boleh, Pak. Iya. Dari kampung, Pak. Malam, besok. Dari kampung, Pak. Iya. Marendeng marampa kadadianku. Jo padang kigente' Toraya, Lebukan Sulawesi. Melombok membuntu, mentane tena, oh, nakabu umasiapa la nasakkan salu sanda. Oh, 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 kami sang Toraya. Umba-umba padang kiolai, maparri masussa dirampoi, mati koma manda penawa, iamo pasaran tengkoki, umpasundu bongkokan. Oh, marendeng marampa kadadianku. Jo padang kigente' Toraya, Lebukan Sulawesi. Oh, melombok membuntu, mentane tena, oh, nakabu umasiapa la, nasakkan Sangkai salu sa'ga. Wow, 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 kami sang Toraya. Umba-umba padangki io langi', ma'parima susa dirampoi, nanti homma baga penawa, damo pasaran tengko, umpasundun rokko. Oh, kami sang Toraya, umba-umba padangki io langi', ma'parima susa dirampoi, tangki homma banda penawa, damo pasaran tengko, umpasundun rokko'na. Oh, damo pasaran tengkoki, umpasundun rokko'na. Naparokkoi tu palana. Perangiri tu to memparidio, sipelatekan, sipetataan, marassan ungkutui te parenna, masannang tongan tu pedanna. Disampaikan kepada pemilik kendaraan mobil dengan nomor polisi DD 1704 JR, DD. Minda pia te lako susi bulaan barani, sumoe metawa sule, kuseroi pa'dikna, kumande tang masannang, ungkilala sambarang, sambarang naingaran, ke allo siake moni. Simbolongna lisu dengel, limanna bakalang bulawan, penaammu, penaangku, penawa. Simbolongna lisu dengel, limanna makalang bulawan, penaammu, penaangku, penawa. kada. Ia to umposande Puang, susi kuntu tang dibendon, batang sae lakona. Susi dukamo ia tu Puang, umpunambui taunna, landa sae lakona. Mintu' to mekalu, tae' namasae lako. Puang patiroimi melo, iatu to mabulo-bulo, da' nakakai to malambu', duka kada. Ia to umposande Puang, susi kuntu tang dibendon, batang sae lakona. Susi dukamo ia tu Puang, umpunambui taunna, landa sae lakona. Mintu' to mekalu, tae' namasae lako. Dipalidan langngan tangngana langi' kalua', dipatasik parara'na to paonganan, sanga tinti pemala'na kaparannuan, pangurande-randeanna inde kasitammuan mali', kasikadenderan kaboro' ilan te allo totemo. Belanna marasanpa dipaliling bontong te kaparannuan lan te Palisunna tondok. Ra'dan ditamben bala todong te mai pangurrande-randean. Ilan te ma'una'na ma'lipu ditarik, ilan te padang di Matua Balo', daenan dipotumpu kalua'. Di Kartini! Partai! Dalika Toraya! Papisapa! Talapi! Tidak enak potong pagi-pagi. Besar potensi alam kita, harta dan warisan yang wajib kita jaga. Menjauh di ujung negara kita. Wilayah Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia Cabang Tana Toraja yang menampilkan tarian kolaborasi tarian Papua dan tarian Toraja. Tarian ini kami kemas dalam satu konsep, yaitu Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia yang merupakan wadah organisasi yang menghimpun berbagai keberagaman, baik suku, ras, dan agama. Keberagaman yang ada di Indonesia adalah kekayaan dan keindahan yang harus dan tetap dijaga. Persatuan dan kesatuan nasional menuju Indonesia maju. Demikian Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia hadir di Tana Toraja untuk memperlengkapi dan memperkuat keberagaman yang ada di Indonesia, khususnya di Tana Toraja. Merdeka! GMNI! Marhaen! Marhaen! Pejuang pemikir! Ya, jalan ya, sudah, oke. Maju, maju. Oke, jalan, jalan. Sudah. Ya. Monitor. Siap, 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 siap. Tiga, dua, satu, go! Kami KBPP Polri, Resort Tana Toraja. Kami ada di sini untuk jadi pelopor bangsa. Kami Serka Bhayangkara yang selalu berjiwa korsa. Terus semangat juang tinggi demi Ibu Pertiwi. Jayalah KBPP Polri. Jaya, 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 buah. Apa-apa mo la kupogau'. Apa-apa mo la kupogau'. Urikka, urikka, bombo kurame. Diolomi, o Puang. Diolomi ko la massambayang. La massambayang, o Puang, pagarri', pagarri'mi dosa. Kamu tu pentirerung-rerungan. Melo jaba sontali beri himbalam kandala eta merem gato. Na panjang la berkabar loba masih di mayo mahime. Bimbelo, kembelo, kembelo, bimbelo, kembelo, bimbelo, kembelo, bimbelo, kembelo, bimbelo, kembelo, bimbelo, kembelo, bimbelo, kembelo. Suasu, suasu, kurui. Suasu, suasu, kurui. Suasu, suasu, kurui. Suasu, suasu, kurui. Melo jaba sontali beri himbalam kandala. Masangkai salu sada. Kami sang Toraya. Umba, umba padang kiolai. Mapare masussa kirampo. Angki poma banda penawa. Iamo pasana tengkoki, umba sundun rongkoka. Hormat. Hormat. Padang nalili' tallu kurinna. To sitaranak tatonan padang. To sisaladan susukna arra'. Lili'na padang di Gandang Batu. Paka-paraka sia io kalamba pantaranakna to ma'duang tondok. Padang di Saliada' daenan ditande penanda bisara. Alukna dipoaluk, pemalinna dipopemali, sangka'na diposangka'. To ma'base bana, to ma'po sapu salebu, ma'lullung bura-bura. Unnangkaran parayanna sangka' ilan te allo totemo tanda manassana kaparannuan. Koe digente' penyanyi to jolo. Dari tadi kubilang mau istirahat dulu. Tidak bilang. Tidak masuk kah? Tidak. Hah? Tidak dengar. Tidak jadi dengar? Tidak ada suara mau masuk. Ah. Iya. Cek. Oh. Ini selama dulu baru mau. Iya, cek. Baru masuk. Ini selama baru masuk. Tidak, iya. Set, set. Set dulu lah. Habis ini apa lagi? Nggak tahu. Anu, pentas seni kayaknya. Tidak ada air kah? Air minum apa? Pabriknya mana ya? Mana beli? Masih ada nggak baterainya? Itu dulu. Masih banyak ini, 68. Banyak, Dik? 38, iya. 68 ini. Oh. Nanti pi. Masih lama itu. Hah? Masih lama. Lah, kenapa ndak kuat ini, Sar? Ana, tarik dulu, tarik dulu. Oh, ya. La tontongmokan mekatabe' rokko palisu bulanna inde kamarannuan. Ra'dangkan kessiman talu'luk rara'na inde pangurrande-randean. Tabe' olo mala'bi'na siman timbang adatunna. Angganna to maka pilai langsa kombong kalua'. Makalima'na to pura natonno bua matasak tinimbu malambe'. Inde kombongan kalua'na, taruku bulaanna, lili'na lepongan bulan, lolo sumanikna, pandan di matarik allo. Tonna situndan mali' lako ba'bana lembang, tonna siruyang kaboro' dio lu pentutuanna koli-koli rara'. Situndan mali' dao tete tukka pa'na lipu sanda kasalle, siruyang kaboro' dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Ungkombong kada turu', untampa bisara misa' bunganna, umpabendan suke bulaanni, inde kasiumpuran mali'na, taruku turiangna lili'na lepongan bulan, Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia tungkasanganna. Olo mala'bi'na pengurus pusat PMTI yang terhormat. Kimapalidan timban tingayo madatunna. To untorroi tangkena lamba', to unnisungi kurapakna dai-dai. Ia digente' te mai to manarang unnosok da'dua ongan dao malangka'na buntu to pande, urranduk tallu pellalundunan dao layukna tanete. Nanai torro parerung unnisung paonganan unnonganni tallang kamban urrerung bulo mapapa, tang natangga' kauranan, tang naeloran kaborasan, uran oi napapai oi, bara' oi narinding oi. Olo mala'bi'na Bapak Bupati Tana Toraja, Wakil Bupati Tana Toraja, siayoka angganna ayoka lamba'na angga barru barana'na, digente' to untorroi tangkena lamba' ilan te tangngana tondok, to unnisungi kurapakna dai-dai ilan te ma'lipu ditari. Kirokko ma'palidan timban tingayo madatunna, angganna te mai to dipopanitona kada, To dipopandung pa'ulelean ilan te tangngana tondok. Sedanan rannunna tau kamban, sussareanna bulo sipanapi'. Ia digente' to manarang umpongo'o gamara makamban, to pande ungkutui bisara ma'riu. Olo mala'bi'na Bapak Ibu anggota dewan yang terhormat. Kilangan ma'palidan timban tingayo madatunna. Angganna te mai to sitaranak aluk masero pindan, to sisaladan sangka' mabase bulaan, ia aluk mellao langi' sangka' losson di Batara. Makambanmo dipentionganni mana', marapuanmo dipellalundunni dao te tukka pa'nalipu sanda kalua', dao te tikalebona ma'lipu ditarik. Digente' te mai to sitaranak bia' marorrongan, to sisaladan tendanan malana-lana, diposuloi sondong, dipobia' dianginan. Olo mala'bi'na angganna te mai to sitaranak aluk masero pindan, lalan mai aluk kasaranian alukna Yesu Kristus sangka'na Datu Juru Salama', lan mai panglisuan dara'na to umpentionganni alukna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mai panglisuan dara'na kombongan kalua'na te mai to umpentionganni alukna nene' diponene' sangka'na to dolo dipotau bunga', tang natangga' la tu pedaunna ilan te lili'na lepongan bulan pandan di matarik allo. Alukta tungkasanganna Perhimpunan Hindu Dharma Indonesia ilan te tangngana tondok pa'gantianan bulaanna. Pakaparaka tu bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira pentutuanna esunganna to sangpetayanan digente' te mai to sangdundunan pindan, to sangirusan gori-gori. Kitontong langngan ma'palidan timban tingayo madatunna. Angganna te mai to dipolindona bulan, to dipobarrena kulla'. Ia digente' to dikasiri' datu mata bubunna, to dikabangnga ampu lembang tondon turunanna, to tang diola boko'na, tang dilomban tingayona, ia piade' anna diola langngan paki' umpoperrinding pala' mabusanta. Ilan te padang diborong-boronganni, daenan ditandung-tandunganni. Pa'paean sangka' to dipakutanai sangka' to dipa'paelei bisara. Ia digente' to dipangannai kada, to dipa'palumpunni bisara dio mai nene' manganna sangka' to dolo manglentenan panikuan, to umposarong-sarong dao mai tongkonan, umpobayu-bayu dao mai esungan pa'kalandoan sangka' to lolong minna' gamaranna, saruran sa'da pudukna lako kalando bainni, lako kasalle barinni, lako sitangnga silolok, lako ambe' to parengnge' sisola mintu' ayo kabalamba'na angga barru barana'na, tiumba' lan te palisunna tondok, pakaparaka tiumba' ulunna salu kalua', pakaparaka tiumba' ba'bana lembang lili'na lepongan bulan pandan di matarik allo tungkasanganna. Pakaparaka kitontong ma'palidan timban tingayo madatunna pantaranakna ulunna salu kalua', passaladanna tandung siulunna langi'. Digente' te mai to dipobarana' kalando, to dipolamba' paonganan. Digente' te mai to dipobalimbing kalua', to dipolo'ko' tangkauranan pantaranakna ulunna salu kalua' ilan lili'na lepongan bulan pandan di matarik allo. Kirokko ma'palidan timban tingayo madatunna pantaranakna padang kabotoan kulla' lembang lili' lembangna katampuranna masiang ilan lili'na pandan di matarik allo, pantaranakna padang ma'dika matasaka daenan diampu lembangi. Tabe' mintu' massola nasang, siman angga mairi' mintu'ki' duka dipekatabe'i, sileleki' dipesimandi. Kumua belanna tibungka' ba'ba manikna inde kaparannuan, dikillang ampang bulaanna inde pangngurrande-randean. Koe diongki' duka tang la torro to maling rokkoki', tang la undisung to lea. Tang la narandanki' duka pekutana londong, tang la napebiringki' peosik tintian kala. Kumua ba'tu apa bannang sieranna sola pandan umbalayanna, nadipabendan suke bulaan inde kaparannuan, dipate'deke rara' inde pangurrande-randean ilan te palisunna tondok, ilan te ma'lipu ditarik. Kae kabendananna tungka katunannanganna, tonna situndan mali' siruyang kaboro', tonna sikorok londong sitinti ambang, sitinti manuku muane, angga taruk turiangna lili'na lepongan bulan, pandan di batari allo. Kae bendanmi kasiumpuran mali', tunannangmi kasikadenderan kaboro' ilan lili'na padang di Indonesia, pandan di Nusantara, tungka sanganna Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, pa'gantiananna PMTI tungka sanganna. Kumua 18mo taunna kabendananna, bendan titanan passakke lan lili'na Nusantara. Pakaparaka dikua kurre sumanga' ilan te allo totemo, ilan te kulla' to marassan. Kae ia to aluk mellao langi' sangka' losson di Batara, alukna Puang Yesu Kristus sangka'na Datu Juru Salama'. Tonna allo angina, tonna kulla' pura dipelendu', tonna dikkan-dikkan toda ia a'ganna Yesu Kristus, ditina' botto ulunna, dika'tu angin di pudukna, ronta' bannang penaanna dao buntu Golgota, inan ma'kararo ulu tungka sanganna, apa duka tonna allo ma'pentallun tonna samba' batu patoko. Malimbangun ia sule dio mai to' to mate, digente'mi allo Paska pa'gantiananna. Kumua iamo duka penggarontosan bulaanna ilan te allo totemo, paranta' kandaurena inde kaparannuan diangkaran parayanna sangka' ilan te allo totemo, langngan ungkurre sumanga' kamalimbangunanna Puang Yesu Kristus, Paska pa'gantianan bulaanna. Kumua la langngan duka sa'buran to mangura, nalili' lepongan bulan, pandan di matarik allo, Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, la ma'malepong bingka', la untannun kada turu', la umpongo' bisara misa' bunganna, la ma'kombongan kalua', la ma'tinimbu malambe'. Kongres pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia tungka sanganna. Kae kurre sumanga'na duka to allo angina, to kulla' pura dipelendu', tonna bendan to dipodatu baine ilan lili'na Indonesia, tiku randanna Nusantara tungka sanganna. Dipengkilalai ilan te allo totemo, ilan te kulla' dipemarassan, Hari Kartini pa'gantiananna. Iamo ulang rara'na, iamo kadende bulaanna, anta siulang mali'mo duka massola nasang, sikadende bulaanki' angga mairi', diongomoki' pangrampasan bulaanna, pangurrande-randean ilan te allo totemo. Kae kurre sumanga'ta massola nasang, sampa todingi parayanta angga mairi', diongomoki' la siparapa' massola nasang, la sitantangki' angga mairi', la sipamatua induk, sipabanu' karurungan, kumua inang temponna patoda nene'ta, ka'nanturan to dolota, digente'ki' to manda' unnallonni. Angganna te mai digente' panda to dipomatua, bisara to dipotau bunga', ia digente' te mai basse to sangka'taran lolo, panda to sanga petonian, digente'ki' to manda' sipadiong lisunna pala', siparibombongna taruno, tang sipairisan angin membuntunna, tang sipasimboan darinding mentanetena, malabu sisapu lentek menggantanan sirande pala'. Kurre, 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 kurre sumanga'na. Tabe', Bapak Ibu yang memiliki kendaraan Avanza merah, mohon dipindahkan karena ada kendaraan mau keluar. Sekali lagi, Avanza merah dengan DD 1075 UF. Avanza merah DD 1075 UF, ada kendaraan mau keluar. Makasih. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, dan salam PMTI. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa atas kasih dan penyertaan-Nya kepada kita sekalian, sehingga pada hari ini kita boleh dipertemukan untuk bersama-sama hadir dalam acara pembukaan perayaan Paskah Hari Kartini, hari ulang tahun ke-18 Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia dan Kongres pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, bertempat di Pasar Seni Makale, Tana Toraja, hari ini, Senin, tanggal 18 April 2022. Dan kami mengucapkan selamat datang kepada yang terhormat Bupati Tana Toraja bersama dengan Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja. Yang kami hormati anggota DPD RI, yang kami hormati Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Toraja Utara dan Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Toraja Utara, yang kami hormati Ketua Umum Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia bersama dengan segenap pengurus yang hadir, yang kami hormati Kapolda Sulawesi Selatan atau yang mewakili, yang kami hormati Ketua DPRD Kabupaten Tana Toraja bersama dengan anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja dan anggota DPRD Kabupaten Toraja Utara yang hadir, yang kami hormati para anggota Forkopimda Kabupaten Tana Toraja dan Kabupaten Toraja Utara, para pimpinan lembaga agama Tana Toraja dan Toraja Utara, tokoh agama dan tokoh masyarakat, serta Bapak Ibu hadirin yang berbahagia pada siang hari ini. Sebagai sambutan selamat datang atas kehadiran kita semua, maka terimalah persembahan tarian Sipulung dari Sanggar Tari Soean Ballo SMP Negeri 1 Makale. Selamat menyaksikan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, saat ini siswa-siswi dari SMP Negeri 1 Makale menampilkan tarian Sipulung sebagai simbol penyambutan atau pelayanan kepada Bapak Ibu yang telah hadir di Tana Toraja, yang telah berkunjung di Tana Toraja, dan ini bentuk kebahagiaan mereka atas kehadiran Bapak Ibu. Dan melalui kesempatan ini juga, kami silakan kepada Bapak Ibu untuk mewujudkan kebersamaan, mendukung kesenian budaya yang telah ditampilkan oleh putra-putri kita ini melalui ma'toding. Kami silakan. Ai, hai. Ada'na tanan tallang nene' manganna sangka' ilan lili'na lepongan bulan. Sangka'na randuk bulo ala' to dolo manglentenan panikuan ilan gontingna pandan di Matarik Allo. Manoka toda' la lullungan lumu' la samboan karangan minanga lambe'. Tontongmi diangkaran parayanna. Terima kasih kepada Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja bersama dengan Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja yang telah berpartisipasi dalam bentuk ma'toding. Kami pun juga berterima kasih kepada Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Toraja Utara dan Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Toraja Utara, pengurus PWGT Pusat, dan ibu-ibu yang telah berpartisipasi di dalamnya. Hei! Masiri' mata mentiro, ikan mallumbu ara. Inang susi toda' kaparannuan, inang ten pangurrande-randean, tang tatiro rika lako, tang ta'parika matanta. Sangtiangkaran ungkombong sangke'deran, angga gayang ma'dandang carapang ma'banan, makalima'na raka angganna te mai rara' matasakna tangngana tondok, to untorroi tangkena lamba', to unnisungi kurapakna dai-dai. Belanna inang to dipangannai kada, inang to dipa'palumpunni bisara, dio mai nene' manganna sangka' to dolo manglentenan panikuan, ke dipabendanni te mai kaparannuan, ke dipatunannangi te mai pangurrande-randean, ditodingi bulaanni, ditanda manassai ullendui ma'toding. Kurre sumanga'ta massola nasang. Tabe', Bapak Ibu yang punya kendaraan, Bapak Ibu yang punya kendaraan DP 1704 JR, mohon dipindahkan. Sekali lagi, Bapak Ibu yang punya kendaraan DP 1704 JR, mohon dipindahkan. Ada mobil mau keluar. DP 1704 JR. Makasih. Mobil ras hitam. Kita beri tepuk tangan yang meriah untuk persembahan tarian Sipulung dari putra-putri kita dari SMP Negeri 1 Makale. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, sebagai bentuk ungkapan rasa syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Kuasa dan juga atas terselenggaranya kegiatan kita pada saat ini, sebagai orang yang beriman dan melandasi segala kegiatan kita pada saat ini, kita akan beribadah, dan sebagai pengantar ibadah kita, kami silakan to ma'dandan dari Rinding Allo, Toraja Utara. Iya, dengan penuh kasih kembali kami mohon kebersamaan Bapak Ibu yang hadir berkenan memberikan sedikit dukungan kepada indo-indo kita yang saat ini sementara menyaksikan, menampilkan atraksi to ma'dandan dalam bentuk ma'toding. Kami silakan. Ya, mari kita dukung indo-indo kita ini dalam melestarikan budaya Toraja, khususnya dalam kesenian daerah. Kami silakan dengan penuh kasih. Bisa dimulai dari Bapak Ibu anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja yang hadir pada siang hari ini. Baik itu dari Tana Toraja maupun Toraja Utara. Terima kasih Bapak, Ibu, untuk kebersamaannya. Ya, terima kasih kepada kita sekalian yang telah mengambil bagian. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati Bapak Ibu, melimpahkan berkat-Nya kepada kita sekalian. Ya, dan informasi kepada pemilik kendaraan dengan nomor kendaraan DD 1074 IJ, 1074, 1074 IJ, agar segera memindahkan kendaraannya. Terima kasih. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada segenap Bapak Ibu yang telah mewujudkan kebersamaannya dalam mendukung indo'-indo' kita ini dalam melestarikan budaya Toraja. Baik, terima kasih dan sekali lagi kita beri tepuk tangan yang meriah untuk persembahan kesenian To Ma'dandan dari Rinding Allo. Dan baik Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, mari kita siapkan hati dan pikiran kita. Kita akan masuk dalam ibadah dan sebagai doa konsistorium tadi telah dipimpin oleh hamba Tuhan Bapak Pendeta Dr. Wilayanto dari Sinode Gereja Kibait. Sebagai pelayan firman, Ibu Pendeta Dr. Lydia K. Tandirerung, M.A., M.Th. Tim musik dari GPdI Bethesda Makale, Teater Jalan Salib GMKI Cabang Toraja, dan doa syafaat akan dipimpin oleh hamba Tuhan Bapak Pendeta Yosef P. Litak, S.Th. Shalom, Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan. Ibadah pembukaan perayaan Paskah, Hari Kartini, dan HUT ke-18, dan Kongres Punan Masyarakat Toraja Indonesia akan segera kita mulai. Mari kita tanggalkan setiap kesibukan kita, kita tenang, dan kita masuk dalam ibadah kita pada saat ini. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, kita bersyukur hari ini boleh berkumpul di pelataran sukacita Sang Torayan. Masyarakat Toraja yang merantau di berbagai tempat, di dalam dan di luar negeri, telah berkenan hadir di tempat ini. Syukur kepada Tuhan bahwa Tuhan terus memberkati Toraja sampai hari ini. Dalam pembukaan perayaan Paskah, Hari Kartini, dan HUT ke-18, serta Kongres pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, kita rindu Bernyanyi bagi Tuhan, memuliakan nama Tuhan, memohon perkenanan dari Tuhan, sehingga semua boleh berjalan dengan baik. Mari, Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, kita berdiri dan bersyukur bagi-Nya. Kita akan menyanyikan pujian yang ada pada liturgi, Segala Puji Syukur. Bagi yang bisa bertepuk tangan, mari sama-sama kita bersyukur kepada Tuhan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. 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 Shalom. Mari dengan hati yang rindu dan siap kita nyatakan bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Salam dari semua orang kudus kepadamu. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus menyertai kamu. Dan menyertaimu juga. Silakan. Kita akan sama-sama menyanyikan pujian nomor 5, Kasih dari Surga. Kasih dari surga memenuhi tempat ini. Kasih dari Bapa surgawi. Kasih dari Yesus mengalir di hatiku, membuat damai di hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi. Mengalir kasih dari takhta Allah Bapa. Mengalir, mengalir, mengalir. Mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Mengalir kasih dari tempat tinggi, mengalir kasih dari takhta Allah Bapa, mengalir, mengalir, mengalir dan mengalir, mengalir memenuhi hidupku. Untuk pemberitaan firman Tuhan, kita berdoa. Kepada-Mu puji-pujian, mada syukur dan segala kemuliaan layak kami persembahkan, ya Tuhan, Allah Bapa yang setia, yang berkenan untuk mengumpulkan kami sekalian sebagaimana kami ada di tempat ini. Terima kasih Tuhan sudah mengantar anak-anak-Mu dari rantau, keluarga besar Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, dan boleh berjumpa dengan saudara sekalian di Toraja dalam keadaan baik dan sehat semua karena kebaikan Tuhan. Di tengah ungkapan syukur Paskah Kristus bangkit hari ini, firman-Mu akan diberitakan. Hadirlah ya Allah Roh Kudus untuk meneguhkan kami sekalian dengan hikmat. Hikmat bagi hamba untuk berkata-kata, menyampaikan kebenaran firman Tuhan. Demikian juga hikmat mendengar dari anak-anak-Mu sekalian. Sehingga kami sekalian diteguhkan bukan hanya untuk menjadi pendengar, apakah lagi hanya fasih memperkatakan firman-Mu. Tetapi lebih dari itu, kami sungguh rindu untuk menjadi pelaku dari firman Tuhan dalam kesempatan hidup yang Tuhan masih akan anugerahkan. Berfirmanlah Bapa, karena kami telah siap mendengar. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara, sidang masa raya Paskah yang dikasihi Tuhan, dalam kaitan dengan kerinduan kita bersama dengan segenap warga bangsa untuk menggumuli satu tema secara nasional, tidak terpisahkan dari kasih Allah. Kita akan membaca Roma pasal 8 ayat 36 sampai dengan ayat yang ke-39. Demikian. Seperti ada tertulis, "Oleh karena Engkau kami ada dalam bahaya maut sepanjang hari. Kami telah dianggap sebagai domba-domba sembelihan." Tetapi dalam semuanya itu, kita lebih daripada orang-orang yang menang oleh Dia yang telah mengasihi kita. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup, baik malaikat-malaikat maupun pemerintah-pemerintah, baik yang ada sekarang maupun yang akan datang, atau kuasa-kuasa, baik yang di atas maupun yang di bawah, ataupun sesuatu makhluk lain, tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Amin. Tonna lambi'mi attunna, tonna dete'mi kulla' kasidollokanna. Tonna mangka kumande pa'pasa, umpatiangka'mi bate lentekna tu Yesu sola passikolana. Umpatirimba pessoanna sola ana' gurunna. Male tama misa' pa'lak, pa'lak Getsemani, tungka sanganna, tang senga'nara toda', tang laenna natungkanan. Kumua anna tu'tun la massambayang langngan Ambe'na. Natambaimi tu tallu passikolana, iamotu Petrus, Yakobus, na Yohanes. Malinguntu' massambayang, mangando langngan Ambe'na, "Ke Ambe', ke ma'dinni mipalendu'i te wirusan, apa tannia pa'poraiangku tu la dadi, sangadinna pa'poraiammi." Narandan ia toda' tikkaru'du' passikolana, mamma' kalupi-lupian leppeng ma'den sola tallu. Napamillikimi Yesu. Anna ma'kada londong sumu ma'tundu maleso kumua, "E Pia, da' mimasaleo, da' mitikkaru'du', massambayangkomi, da' ammi tobang rokko peroso'." Ma'penduan ma'tolean massambayang tu Yesu umpatuara' pangandona langngan Ambe' dao suruga. Ma'tolean duka passikolana tikkaru'du' nataranak ma'saleo. Ke tang tenrika duka a'gantaki tu mintu' angga mairi', nenne'ki nataranak ma'saleo tu tuangki tikkaru'. Millikimokomi, belanna iatu to la umpa'peturoanna' la saemo. Rampomi tu Yudas, mengkara'pa anakna Iskariot, naturu' surodadu, naepun tentara. Ia tonna lambi'mi tu Yesu, tonna pengkara'pai tu gurunna, naudungi, narakai, iamo napotanda lao ia Puang liu kaboro' to Kapenomban. Naalami tu Yesu, nala'kai surodadu, nasolanni lako inan pa'paolaian salu, napopennolo lako Pilatus tungka sanganna, dio limanna pangra'tasan kara-kara. Ke mengkara'pa torro to buda, randuk titanan sa'bi, tiranduk ma'kada tang tongan. Umpokada ia tang gau'na Yesu, untuna-tuna toda' tang pessiparanna Kristus. Ke mbai nenne' dukaki toda' la tente mai torro to buda kumua tang gau'na padanta ma'rupa tau, nenne' tatuna. Tiro-tiromi lako tungka pata'pai mata. Dipaolai salu ta'pakayun bimbang dikkan tu Yesu. Ma'kada londong ia Pilatus kumua tae' ia kasalanna te tau, apa samarukka-rukkanna tau buda. Nasilo'bo-lo'boi, nasitelle-tellei, natittudui, naombang. Randuk la marukkami tu tangngana tondok, anna ma'kada tu Pilatus kumua, "Kusorong tama riammi, kubaenan tama limammi te tau iate, mika'tui tu sunga'na anna dia'ta. Dialami dikkan tu Yesu toda atu Kristus. Diba randuk tontona a'ga-a'ga torro to buda, nalossokki tu bayu lamba'na, narendenni tontong napa'dikki dikkan sola nasang tungka ke ditiro-tiroi lako. Nenne' dukaki' umpa'dikki Puang Kapenombanta dao tangngana langi' kalua'. Nasuami umpassanni to kayu pea'ta ia kayu dipasitamben. La ma'lingka langngan buntu Golgota to dao inan ma'kararo ulu. Tang nakulle to da'tu pela'bak umpassan magasanna pea'ta. Koe umpassan dosana te lino kasalanna te daena. Langnganmi pole malangkana buntu. Kumua anna kita tu nasondokan magasanta. Dikkan-dikkan toda kumua anna kita nasondokan pela'bak. Tonna randuk tang nakulle, butumi Simon, tiumba to Kirene, ke diparuku umpassan kayu pea'ta, diparuku ussonda Yesu kumua tang manggi'rika la kupokada, nenne' dukaki' diparukuri. Diparukuraki' unnangkaranni te mai passanan, diparukuraki' unnangkaranni te mai pea'ta. Rampomi toda dao inan ma'kararo ulu, to dao buntu Golgota, randukna ta'tu Yesu. Napasikala' kayu dipasitamben, napadudungi duri tu ulunna, kumua anna tarru'i sae tama pa'ba'tenganna tu pa'di'. Koe inang tarru' toda tama penaanta tarru' ia pa'ba'tenganta. Nala'bak datu Juru Salama', natana'i paku tu limanna sia lentekna. Napamanda'i dio kayu pea'ta dipabendan sia yoka da'dua pa'gora. Dipabendan kayu pea'tana dao buntu Golgota. Ia tonna pabendanmi dia'ta dao buntu Golgota. Randuk tontong naa'ga-a'ga. To'do rarana pela'bak, iamo umbasei kasalanna mintu' torro tolino. Naalami tu bayunna nasi. Ke tonna randuk ma'tangngai allo massesena kulla', malilinmi massola nasang pidun-pidunanmi angga mairi'. Ke natikui lillinan parraka tonna tette tallumo duka. Ma'kadami tu Yesu metamba umpemandui gamaranna, "Eli, Eli, lama sabaktani? O Puangku, o Puangku, ma'tumbari ammi tampemora?" Papara bannang sieranna sola pandan umbalayanna ammi tang ussisolanna. Koe Kalena tampe dikkan ambe'na Toda' kumua anna kita torro tolino tontong nasisolan rong sunga'na. Dika'tu dikkan angin di pudukna ronta' bannang penaanna. Dao kayu pea'ta, dao kayu Arimatea, to ma'bulo lollong ia Toda', to ma'tannun kaloloan. Ia umpengkalao batang rabukna Yesu lan to' liang. Ia duka tolino to' to mate, lendu' metakuranna, tungka megianganna. Apa malemo tu Yesu, la umpakatanaki' sola nasang kumua, moi duka lan to inan metakuran ia inan megiangan. La morai ussisolangki', ussanda simisa'ki'. Tonna upu'mo allo katorroan tungka Toda', tonna bunga'na allo ilan minggu iato. Malemi tu Maria Magdalena sisola ba'tu pira Maria senga' la untollongi tu kaburu', la umpengkara'pai to' liang. Ia tonna mandappi'mo to' liang, tonna randuk la mengkara'pamo batu dilobang, tigega'mi tu tondok, tiseno-seno daenan, koe lino ia Toda', tigega' te tondok anna tibungka' tu ba'ba liang. Mennodo'mi tu Maria sola tu ba'tu pira-pira baine senga', tae'mo batang rabukna Yesu nakabu'tui. Songlo'mi to suruga, lossonmi passerianna malaeka'. Pandillak-dillak ia lindona sola tamang kalena anna ma'kada kumua, da'mi mataku', e kamu sola nasang. Yesu tu midaka', tae'mo ia inde' te, malimbangunmo ia, malemokomi mipakadanni mintu' siulu'na. Sulemi Toda' ungkoliki lalanna, tibaliki pa'gulinganna, umpellambi' mintu' siulu'na Yesu, tonna ma'tangngai lalan, tonna ma'sese kalingkan, natiromi tu Yesu, natampa' tau mata tu gurunna, nareke'i, nasappai, naraka'i tu Yesu, parannu penaanna sola nasang anna ma'kada tu Yesu, nakua, salama' lako kamu. Malemokomi mipakadanni siulu'ku, kumua dolomo' lako Galilea, ta'diopa Galilea, anta sitiro. Parannumi sola nasang, male umpokadanni siulu'na, sangtiangkaran, untampa sangke'deran, male lako tondok Galilea, lili' lembangna Yudea, sitammu pela'bakna, koe kurre, kurre, kurre sumanga'na langngan Puang di Matua, malimbangunmo tu Kristus, iamo penggarontosanna te kaparannuan, iamo penggarontosanna inde pangurrande-randean. Salama' Paska lako kita sola nasang. Amin. Ada amin, saudara? Sidang Masa Raya Paskah, Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, PMTI, dan semua kekasih yang bersama-sama dalam suasana ungkapan syukur perayaan kebangkitan pada hari ini. Nakua tu narasi nina, malemokomi mipokadai kumua dolomo lako Galilea. Denmi tau umpatarru'-tarru'i nakua, na iatonna lu diomo mai Galilea, umbamo nanii tarru' tu muridna Puang. Nagaragammi ulelean nakua, tarru' langngan Toraya. Nakuami tarru' langngan Toraya. Belanna mintu' tu naposanga muridna Puang Yesu Peter. Ya. Boleh tulis, Tante Marta, boleh Maria, tapi harus panggil Mary. Ya. Ma'din pa dipakalando-lando. Ya. Ini mungkin sekedar ungkapan awal untuk mengatakan apa relevansi pengutusan, saudara, yang dilakukan oleh Tuhan Yesus kepada murid-muridnya pada waktu itu, sampai kepada kabar baik itu tiba dan menyapa kita sebagai anak-anak Tuhan yang berkumpul sebagai saudara-bersaudara saat ini dalam perayaan kebangkitan Tuhan Yesus. Malimbangun tonganmo tu Puang Yesus. Teater tadi sudah merepresentasi luar biasa penghayatan itu. Apalagi hari ini kita relatif terlambat 2 jam dari waktu yang diarahkan dan dialokasikan untuk itu. Umbai tang dia'miki'. Mungkin tae'mo na ditarru' dipakalando bang te refleksi. Tetapi satu hal yang pasti, saudara, adalah apa relevansi peristiwa kebangkitan Tuhan Yesus bagi kita sebagai jemaat di masa kini dan juga secara khusus ketika kita berbicara tentang para anak rantau Toraja yang sedang pulang kampung untuk bertemu dengan sebuah identitas yang di baliknya ada mandat, ada misi yang harus diemban. Ketika orang bertanya pada waktu bertemu dengan, mungkin yang tiba-tiba saya ingat, kakak saya Pak Dating Sekum di bawah. Kalau orang bertanya, "Bapak nama siapa?" "Oh, nama saya Dating." "Oh, Bapak dari Toraja ya?" Ya, bisa saja Pak Dating mengatakan, "Oh, belum tentu." Ya. Tapi bisa saja karena aksen belum tentunya itu, saya tidak tahu persis Pak Dating apa aksennya, tapi itu aksen yang membanggakan sebenarnya. Makanya saya selalu katakan, tolong kalau PWGT atau PPGT mengatakan PPGT, munculkan aksen Torajanya. Jangan bilang saya PPGT, ya. Atau saya PWGT, ya. PPGT. Belum tentu. Tetapi kemudian orang akan mengatakan, "Kayaknya sudah tentu." Dari aksen saja. Lalu orang mengatakan, "Oke, kalau begitu," atau orang kemudian mengatakan, "Kalau begitu Anda dari Toraja, oh, ibu atau bapak Karisteng ya?" Ya. Mungkin belum tentu. Kita bersyukur kita hadir dalam keragaman hari ini. Amin. Ya. Toraja Kristen. Ketika ditanya apakah Anda orang Toraja Kristen atau orang Kristen Toraja. Mungkin saja sebagian besar akan mengatakan seiring dengan identitas yang mengantar kita berkumpul pada hari ini. Saya adalah orang Kristen Toraja, nang kasarananna siamo ia la dipadolo. Namane katorayanta. Tetapi nampaknya sebagian juga akan mengatakan, nampaknya kita sedang berbicara tentang saya adalah orang Toraja Kristen. Orang Toraja Kristen yang memperlihatkan sebuah identitas kultural dan identitas religi kita. Untuk mengatakan bahwa kita adalah orang Toraja yang menyandang keyakinan iman Kristiani. Tetapi yang hari ini duduk bersama dengan saudara-saudara kita dari keragaman latar belakang keyakinan iman. Ketorajaan kita, saudara-saudara, kemudian mengangkat kita untuk tiba pada sebuah pengakuan bahwa ada begitu banyak kearifan lokal yang seiring dengan perenungan kita tentang esensi dari lawatan Kristus. Allah yang menjadi manusia, yang kebangkitannya kita peringati pada hari ini. Esensi dari lawatan Allah di dalam Kristus adalah kasih. Tontong bang ditole-tole te. Seluruh rangkaian teatrikal tadi juga adalah ekspresi untuk mengatakan bahwa karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya barang siapa yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Karena kasih. Tema nasional kita pada tahun ini, saudara, adalah tidak terpisahkan dari kasih Allah. Ini adalah sebuah tantangan situasional bagi saudara dan saya secara khusus, kekasih-kekasih kami, para orang Toraja rantau yang pulang kampung untuk kembali menegaskan keterpanggilan kita untuk menjadi berkat bagi dunia ini. Mengasihi. Iatu una'na kapatonganan, kasaranian, iamotu kasipakaborosan. Karena Allah lebih dahulu mengasihi kita, sehingga kita dipanggil untuk mengasihi sesama kita seperti diri kita sendiri. Karena itu ada dua refleksi yang sangat mendasar, saudara, yang hari ini rindu untuk secara singkat kita beri penekanan. Yang pertama, saudara-saudara, adalah bahwa tidak terpisahkan dari kasih Allah memberikan kita legitimasi iman bahwa dalam kondisi apa pun, lan a'gan, lan mintu' a'gan. Nakua basaki rokko Toraja Barat, under whatever circumstances, kita semua tidak bisa dilepaskan dari kasih Kristus. Merayakan kebangkitan Kristus itu berarti merayakan sebuah proklamasi cinta kasih dalam lawatan Allah bagi setiap kita. Yang kemudian melaluinya, saudara dan saya juga diajak untuk bangkit pertama-tama mengatakan bahwa hal mengasihi cuma punya dua arah. Kasih kepada Allah dengan segenap hati dan dengan segenap akal budi. Kasih yang kita arahkan untuk mengaminkan bahwa dengan apakah, ya Tuhan, akan kubalas semua kebaikan dan kasih-Mu kepadaku. Ucapan syukur mendorong kita untuk menjadikan kehidupan beribadah kita, spiritualitas kita, menjadi catatan, warning untuk tidak tinggal menjadi sebuah kemapanan iman. Menjadi tidak lebih dari sebuah spiritualisme. Tidak menjadi sekedar lebih dari formalisme pengenalan firman Tuhan. Tetapi yang kemudian tidak mendorong kita untuk mengalami transformasi hidup. Yang pada akhirnya akan berbuah pada poin yang kedua, kasihi sesamamu seperti dirimu sendiri. Mengasihi sesama seperti diri sendiri artinya menempatkan saudara sesama kita, minda-minda bangmo siulu'ta, dengan latar belakang apa pun, sebagai pribadi kita yang lain. Bagaimana oleh kasih itu kita didorong untuk sungguh-sungguh menyatakan bahwa apa yang ada pada kita, apa yang menjadi kekuatan dalam diri setiap orang percaya, adalah kekuatan yang akan terus-menerus mengalir menjadi sebuah oase yang tidak pernah kering di tengah-tengah pergelutan. Dan ini sudah dibuktikan oleh banyak di antara kita, saudara. Secara khusus kekasih-kekasih kami, anak-anak Toraja di rantau yang saat ini pulang kampung. PMTI telah menjadi berkat, menjadi anak-anak Paskah, putra-putri kebangkitan Kristus yang Tuhan tempatkan di berbagai tempat untuk memancarkan kasih itu keluar dari zona aman kita. Keluar dari keberpusatan kita pada diri kita. Keluar dari berbagai kecenderungan kita untuk pertama-tama mengutamakan kepentingan diri dan kelompok kita. Untuk kemudian menjadikan kasih itu menjadi sesuatu yang senyata-nyatanya dilihat oleh banyak orang dalam kehidupan kita. Ma'dioren nasang dukaki'. Bukan hanya Bapak, Ibu, dan saudara-saudara kita dari Lantang, tetapi kita yang setiap hari mendengarkan mandat kasih ini. Yang mendengarkan mandat kasih ini dalam berbagai bahasa. Ketika kita ikut dalam ibadah, na ma'dioren sia te tomatuangku, nenne' tontong dipakilala, dipakilalaki'. Kumua iamo una'na kapatongananta tu kasipakaborosan. Apa mane mangka bang dipokada tu kasipakaborosan, tatassu' dio lu babangan gereja, mendadiomo apa siulu' sola nasang? Mendadiomo kasisengkean. Mane mangka bang dipokada tu kasialamasean di dalam gereja, tetapi serta-merta kita keluar mendadi kasipokada bokoran. Kita baru saja berbicara tentang kasitulakan di Sambalu. Kasih. Ko mintu' pada kasih nasang. Apa senga' bangmo battuananna. Karena itu, dalam kebersamaan kita pada hari ini, ada mandat yang mau berbicara kepada kita, bahwa kita tidak terpisah dari kasih Allah. Karena kasih Allah lah kekasih-kekasih kami, anak-anak Toraja dari rantau berkumpul untuk menjadikan kasih itu menjadi tidak sekedar fatamorgana yang kita percakapkan, yang kelihatan berkilau dilihat orang dari jauh, yang kelihatan seperti menara gading dalam semua kemampuan oratori kita. Tetapi ketika orang mendekat, yang terlihat tidak lebih dari sebuah fatamorgana yang hilang, yang mengakibatkan orang menjadi kecewa dan tidak lagi memiliki kebanggaan terhadap kasih sebagai inti kepercayaan iman Kristen itu. Karena itu, saya teringat pada satu cerita seorang kawan. Kebetulan anak saya sudah sangat sering menceritakan ini. Kebetulan adik-adik kami dari Papua juga bersama-sama dengan kita hari ini. Kita bersyukur. Ya. Katanya ada seorang teman dari Papua yang bercerita kepada saya. Dia mengatakan ada seorang pace yang sudah mabok berat, lalu berjalan menyusuri jalan dan akhirnya tiba di sebuah pintu gereja. Saya kira ini sedikit relevan dengan cerita Paskah. Tiba duduk di pintu gereja dan akhirnya ada seorang bapak penatua yang datang. Lalu bapak penatua ini bilang, "Eh, pace, kenapa kau dalam keadaan mabok begini duduk di depan gereja? Kau tara tahu kalau ini rumah Tuhan?" Ya. Kenna kita inde Toraya nakua, "Oh, namalango ko mujoto tingo gereja, tae'raka mutahu, tae'raka mupahangi kumua banuanna Puang Matua te?" Lalu pace ini menjawab, "Eh, Bapak Penatua, salahkah aku jika aku duduk di rumah Bapakku?" Lalu Bapak Penatua ini bilang, "Eh, pace, ko hati-hati, eh. Ko kira ko Mesias kah?" Lalu pace dengan santainya jawab, "Engkau sendiri mengatakannya." Ya. Kira-kira mirip-mirip waktu Yesus di depan Pilatus tadi. Ini kata-kata Tuhan Yesus persis. Lalu akhirnya pace ini, ya, Pak Penatua ini kemudian jengkel, lalu dia panggil Pak Satpam gereja dan dia bilang, "Bapak Satpam, sini mendekat dulu. Tolong ikat ini pace pu tangan, bawa di dia pu rumah supaya dia tara bikin onar di sini." Akhirnya, pace dipegang tangannya oleh Bapak Satpam, tapi pace tepis pelan-pelan, lalu pace bilang, "Bapak Satpam, sudah tara usah pegang-pegang. Sudah saatnya anak manusia untuk diserahkan." Ya. Ini luar biasa ini. Kata-kata Tuhan Yesus persis. Tetapi juga sebenarnya menjadi kritik yang relevan bagi kehidupan kita, termasuk melalui narasi-narasi teatrikal tadi. Bahwa seringkali, saudara, kita tumbuh dalam kepercayaan iman seiring dengan identitas primer, primordial kita, identitas kultural dan religi kita, orang Toraja Kristen. Kita bertumbuh dalam pengenalan akan firman Tuhan. Ketika kita diingatkan pada trilogi kasih Tuhan, bahwa kita diselamatkan, trilogi reformasi gereja. Kita diselamatkan semata karena anugerah. Sola gratia. Kebetulan Pak Bupati, Bapak Gratia. Ya. Sola gratia. Hanya karena anugerah, bukan karena sesuatu yang dipertimbangkan pada diri kita, semata karena anugerah. Kita tidak mungkin bangkit dengan kekuatan kita sendiri. Dan bagaimana sola gratia itu kita terima? Sola yang kedua adalah sola fide. Kita terima dengan iman. Dan bagaimana kita menghidupi iman itu? Sola yang ketiga adalah sola apa, saudara? Umbai na dako'-dako' pa tu solata. Ya. Sola yang ketiga adalah sola scriptura. Di dalam Alkitab. Tetapi seperti pace tadi, kita bertumbuh dalam firman Tuhan. Ya. Pengetahuan isi Alkitab mantap. Tapi ango jalan terus. Ya. Pengetahuan isi Alkitab mantap. Tapi kongkalikong jalan terus. Korupsi jalan terus. Pengetahuan isi Alkitab mantap. Tapi selingkuh jalan terus. Pengetahuan, oh, mimetao. Na butung mandalan-dalan petammi. Pengetahuan isi Alkitab mantap. Tetapi pementingan diri jalan terus. Dan kembali lagi orang Makassar bilang, "Tamba-tambaimi lagi sambadu." Demarkasi zona nyaman kita, saudara, yang seringkali di dalamnya kita menjadi begitu betah. Dan karena itu, ketika kita mengaminkan bahwa tidak ada yang memisahkan kita dari kasih Kristus dalam perhelatan kita yang luar biasa ini, itu berarti sebuah penegasan, sebuah afirmasi bahwa kasih Kristus benar-benar terinternalisasi dalam diri setiap pribadi kita. Untuk pada saatnya, di tengah-tengah syukur 18 tahun PMTI ini, di tengah-tengah syukur Hari Kartini ini, di mana para perempuan diadres, disapa secara khusus dalam perannya sebagai penyaksi kebangkitan Kristus. Maria Magdalena dalam tradisi gereja juga disebut the apostle for apostles. Maria Magdalena disebut sebagai rasul kepada para rasul karena dialah penyaksi pertama yang menyampaikannya kepada rasul yang lain. Demikian juga dalam suasana para pemuda, kaum milenial PMTI akan bersama-sama berkumpul untuk menegaskan mandat orang muda bagi masa depan Toraja, bagi masa depan bangsa, bagi masa depan gereja, bagi masa depan dunia ini. Sekali lagi, kita bersama-sama menegaskan diri sebagai putra-putri kebangkitan, anak-anak Paskah yang akan kembali diutus sekembali kita dari sini kepada oase yang akan menjadi sumber aliran air di mana pun kita berada. Aliran air yang terus-menerus menjadi berkat di dalam penampakan yang sungguh-sungguh nyata. Bukan hanya dalam lingkup dan latar belakang kita yang senada, seragam, ya. Yang mungkin di dalamnya kita merasa punya koneksi yang sama untuk saling memperhatikan. Tetapi bahwa dunia yang lebih luas ini, ke dalamnya kita diutus. Tuhan Yesus mengutus para murid tidak hanya ke Galilea, tetapi sampai ke ujung dunia. Dan mandat itulah juga yang akan kembali kita kokohkan, teguhkan melalui kita berkumpul dalam kebersamaan kita pada saat ini. Untuk pada saatnya kita mengaminkan bahwa Tuhan mengutus kita, Allah yang telah dahulu mengasihi kita adalah Allah yang dengan konsisten mengutus kita untuk menjadi sumber berkat, menjadi alat berkat di tangan Tuhan, menjadi alat berkat merangkul mereka yang rapuh, merangkul mereka yang tersisih, merangkul mereka yang membutuhkan pertolongan. Untuk pada saatnya kita sama-sama merasakan kasih dan kemurahan Tuhan, yang olehnya kita sungguh-sungguh merasakan damai sejahtera di tengah-tengah dunia ke dalam mana Tuhan mengutus kita. Terpujilah nama Tuhan, sama-sama kita katakan amin. Ya. Amin untuk firman Tuhan yang telah kita dengarkan pada siang hari ini. Sebagai respon kita, kita akan berikan persembahan. Namun sebelumnya, mari kita mendengarkan nats persembahan pada siang hari ini dari Kejadian pasal 4 ayat 4. Habil juga mempersembahkan korban persembahan dari anak sulung kambing dombanya, yakni lemak-lemaknya. Maka Tuhan mengindahkan Habil dan korban persembahannya itu. Sembari pun dijalankan, kita akan menyanyikan pujian dari Kidung Gereja Toraja 59, Tangiara Kasugiran. Tangiara kasugiran kamawatangan kasattuan, tangiara belanna kamalamburanta, napourung anta salama'. Mamasele, mamasena ri Puangta, Puang Yesu. Mamasele, mamasena ri Puangta, napagarri' tu kasalanta. Tangiara pamenganta kamaloloanta kasattuan, tangiara belanna pa'boyo-boyota, napourung anta salama'. Mamasele, mamasena ri Puangta, Puang Yesu. Mamasele, mamasena ri Puangta, napagarri' tu kasalanta. Tangiara kapaissanan sia sarrota kasattuan, tangiara belanna pa'poraianta, napourung anta salama'. Mamasele, mamasena ri Puangta, Puang Yesu. Mamasele, mamasena ri Puangta, napagarri' tu kasalanta. Mamasele, mamasena ri Puangta, Puang Yesu. Mamasele, mamasena ri Puangta, napagarri' tu kasalanta. Mamasele, mamasena ri Puangta, Puang Yesu. Mamasele, mamasena ri Puangta, napagarri' tu kasalanta. Mamasele, mamasena ri Puangta, Puang Yesu. Mamasele, mamasena ri Puangta, napagarri' tu kasalanta. Bapak Ibu, sidang perayaan Paskah Hari Kartini HUT ke-18 dan Kongres Pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, kita selaku umat yang beriman kepada Tuhan, kita patut bersyukur atas perkenannya jualah hari ini kita dihimpunkan di tempat ini dengan suasana damai dan sukacita. Oleh sebab itu, mari kita sama-sama tunduk kepala dan kita berdoa. Layaklah kami mengangkat puji dan syukur ke hadirat Tuhan Yang Maha Kuasa hari ini. Atas perkenannya jualah hari ini kami boleh berkumpul di Pasar Seni Makale ini dalam rangka memulai suatu kegiatan, yaitu kegiatan perayaan Paskah Hari Kartini HUT ke-18 dan Kongres Pertama Pemuda Perhimpunan Masyarakat Toraja. Kegiatan ini akan berlangsung dari tanggal 18 ini sampai pada tanggal 23. Kami selaku umat-Mu menyadari bahwa kami tak mampu tanpa penyertaan Tuhan. Oleh sebab itu, semua rangkaian kegiatan dari hari ini sampai pada tanggal 23 kami hanya petaruh dan serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kiranya semua rangkaian kegiatan yang telah disusun oleh panitia, semuanya dapat berjalan dengan baik, seizin dengan kehendak Tuhan sendiri. Bahkan hari ini kami telah mengawali dan kami telah beribadah kepada Tuhan. Biarlah lewat ibadah yang telah kami lakukan itu berkenan di hadapan Tuhan dan membawa berkat bagi kami semua. Terlebih Ibu Pendeta yang telah menyampaikan firman Allah ke tengah-tengah kami hari ini. Biarlah itu semua memotivasi kami, memberi kami penguatan, memberi kami semangat untuk lebih hari, lebih mencintai Tuhan lebih dari segala-galanya. Allah Bapa di dalam kerajaan sorga, kami berdoa buat para pengurus PMTI dari pusat dan semua jajarannya. Tuhan memakai, memberikan hikmat kebijaksanaan, kiranya PMPI ini tetap berjalan dengan baik. Dan biarlah di dalamnya kami semakin melihat kemuliaan Tuhan dinyatakan. Allah Bapa di dalam kerajaan sorga, kami berdoa buat pemerintah kami dari pusat, provinsi, kabupaten, secara khusus pemerintahan di Kabupaten Tana Toraja dan Toraja Utara. Biarlah Tuhan memberikan kebijaksanaan kepada para pemerintah kami di dalam menjalankan roda kepemerintahan. Daerah kami tetap aman, daerah kami diberkati Tuhan. Kami umat yang ada di dalamnya senantiasa mengakui kebesaran Tuhan nyata atas kehidupan kami. Allah Bapa di dalam surga, kami berdoa buat masyarakat Tana Toraja dan Toraja Utara. Biarlah Tuhan menolong, dari yang tertua sampai kepada anak-anak sekalipun. Kawal kami semua. Arahkan kami, kiranya kami semakin tahu mencintai dan mengutamakan Tuhan lebih dari segala-galanya. Jauhkan kami daripada segala malapetaka. Biarlah daerah kami ini menjadi satu daerah yang dilawat oleh Tuhan. Umat Tuhan yang ada di dalamnya senantiasa merasakan sukacita dan damai sejahtera oleh karena ada Tuhan yang melawat daerah kami ini. Bapa dalam surga, hari ini kami berdoa buat setiap persembahan kami yang telah kami bawa untuk pelayanan pekerjaan Tuhan yang ada di hadapan kami. Tuhan memberkati. Dan yang masih ada pada setiap kami, Tuhan mempertambah-tambahkan. Kami selaku umat-Mu semakin keberkatan untuk kami pakai melanjutkan setiap kehidupan yang Tuhan masih anugerahkan, dan juga kami pakai melayani Tuhan selagi kami ada hidup menumpang di tengah-tengah dunia, menanti kedatangan Tuhan kedua kali. Allah Bapa di dalam kerajaan sorga, kami berdoa buat para panitia pelaksana kegiatan ini, dari ketua sampai semua jajaran pelaksana kegiatan ini. Tuhan memberi hikmat kebijaksanaan, Tuhan memberi kekuatan, Tuhan memberi kesehatan. Semua kegiatan sepanjang minggu ini dapat berlangsung dengan baik, seizin dengan kehendak Tuhan sendiri. Allah Bapa di dalam sorga, sebentar kalau selesai kegiatan kami di tempat ini, kami selaku umat-Mu akan berpisah satu dengan yang lain untuk kembali ke tempat kami masing-masing, baik yang jauh maupun yang dekat. Kembalilah menyertai kami, ya Tuhan. Biarlah di tempat kami masing-masing senantiasa kami merasakan lawatan Tuhan nyata atas kehidupan kami. Di dalamnya hanya Tuhan saja yang senantiasa dimuliakan. Ini doa syukur kami, ya Allah Bapa di tempat yang maha tinggi. Dengarkan seruan doa kami. Kami telah berdoa dan mengucap syukur dalam nama Tuhan Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Kita semua orang percaya mengatakan, amin. Bapak, Ibu, Saudara, mari kita bangkit berdiri. Kita menyanyikan Kidung Jemaat 340, bait pertama dan kedua, Hai Bangkit Bagi Yesus. Hai bangkit bagi Yesus, pahlawan salib-Nya. Anjungkan panji Raja dan jangan menyerah. Dengan semakin jaya Tuhanmu ikutlah, sehingga tiap lawan berlutut menyembah. Baitnya yang kedua. Bangkit pahlawan salib, hadapilah tantangan harinya inilah. Dan biar tak terbilang pasukan kuasa-Mu. Semakin berbahaya, semakin kau tegar. Sidang Masa Raya Paskah yang dikasihi Tuhan, pergilah dan jalanilah seluruh kegiatan Paskah PMTI ini dengan sukacita dan semangat. Memajukan Toraja dalam kuasa kebangkitan-Nya, dan arahkanlah hidupmu kepada-Nya, kembalilah dengan berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kita akan mengakhiri ibadah kita pada siang hari ini. Kita menyanyikan Kidung Jemaat 412, baitnya yang kedua. Buka Sumber Air Hidup. Buka sumber air hidup, penyembuhan jiwaku, dan berjalanlah di muka dengan tiang awanmu. Juru Selamat, Juru Selamat, Kau perisai hidupku, Kau perisai hidupku. Silakan duduk. Pada siang hari ini, terima kasih untuk ketenangan kita semua. Tuhan Yesus memberkati dan selamat Paskah. Hadirin yang berbahagia, demikianlah ibadah perayaan Paskah bersama dengan segenap keluarga besar Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia. Dan untuk selanjutnya kita akan mendengarkan laporan Ketua Panitia yang akan disampaikan oleh Ibu Merda Mangajun. Kepada Ibu dengan penuh kasih kami silakan. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan kepada saya. Saya berjanji hanya akan memberikan laporan kurang dari 5 menit dari pekerjaan kami yang sudah 2 bulan ini. Izinkan saya menyapa Bapak Ibu terhormat dengan bahasa Indonesia, satu-satunya bahasa pemersatu kita. Selamat pagi dan salam sehat. Kepada yang terhormat Bupati Tana Toraja, kepada yang terhormat Wakopinda Kabupaten Toraja Utara, pemimpin agama dan lembaga agama di Toraja, serta segenap tokoh masyarakat. Yang kami banggakan, Ketua Umum PMTI, Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus Lumba'a, Sekjen PMTI, Dewan Pembina PMTI, Dewan Penasehat PMTI, dan segenap rekan-rekan pengurus PMTI yang hadir pada hari ini. Berdasarkan surat keputusan nomor 4016/SJ/PHK HEUT/K/IIII/2022, kami dipercaya untuk mewujudkan program pertama bagi Komisi Perempuan, Remaja, dan Anak Departemen Perempuan PMTI, yaitu perayaan Paskah, Hari Kartini, HUT PMTI ke-18, dan Kongres PMTI 1 di Tana Toraja. Dengan pengarahan SC, akhirnya kita sampai pada hari ini. Pelaksanaan HUT PMTI ke-18 ini adalah pertama kalinya dilaksanakan di Toraja. Kegiatan akan berlangsung selama 6 hari, dari tanggal 18 sampai 23 April 2022, bertempat di Tana Toraja dan Toraja Utara. Seluruh rangkaian kegiatan perayaan HUT PMTI ke-18 ini mendukung tema G20, khususnya untuk perempuan, yaitu mengangkat ekonomi perempuan pedesaan. Adapun kegiatan-kegiatannya adalah sebagai berikut. Pawai Paskah, Hari Kartini, dan pawai moderasi agama hari ini diisi oleh 23 kontingen. Selama 6 hari lamanya, ke depan kita akan terus mengikuti, yang pertama, pameran UMKM yang diikuti oleh 54 UMKM dan kuliner dari Tana Toraja dan Toraja Utara, pelatihan-pelatihan berbasis peningkatan kemampuan perempuan di bidang ekonomi, dan pengembangan olahan hasil pangan lokal. Ada 60 ton jahe masih tertimbun menunggu pembeli dan pengolahan pasca panen di Lembang Lea, Tana Toraja. Sehingga kami menyediakan tiga jenis pelatihan olahan jahe, yaitu pembuatan sarabba instan, permen jahe, dan obat-obatan tradisional, serta pelatihan berbahan dasar tamarillo dan kopi. Penanaman 3.000 bibit bambu, 1.000 enau secara simbolis dilakukan di Mapongka, Tana Toraja, dan Lembang Sereale, Toraja Utara. Juga ada pembagian bibit kopi oleh PT Slotco untuk mendukung program perluasan lahan kopi rakyat selama pameran. Kongres Pemuda pertama PMTI akan digelar tanggal 21 April 2022 di Gedung Van de Loosdrecht, Rantepao. HUT PMTI ke-18 juga turut membahas fenomena sosial seperti pencegahan kekerasan seksual dan bunuh diri lewat sosialisasi hibrid kepada siswa-siswi SMP dan kelompok wanita dari 10 titik kritis di Tana Toraja dan Toraja Utara. Selanjutnya, ragam lomba adalah Cipta Himne PMTI yang diikuti oleh 10 peserta, vokal grup diikuti oleh 22 grup, desain fashion kain Toraja diikuti oleh 23 desain dari Toraja, Mamasa, Kalimantan, Bandung, Jakarta, hingga Papua Barat. Lomba catur yang secara khusus akan menghadirkan dua maestro catur. Panggung hiburan setiap harinya akan diisi oleh grup-grup seni tari, seni daerah, Kinaya Band, Tindoki Band, band BNN, band-band dari gereja, bahkan kasidah dan gerak Maumere untuk memastikan konsentrasi massa di lokasi penunjang pameran UMKM dan kuliner. Selain itu, kegiatan-kegiatan sosial seperti donor darah juga akan dilaksanakan di lokasi. Semua rangkaian kegiatan ini menelan biaya lebih dari 1 miliar rupiah dengan sumber pembiayaan dari donatur yang tidak mengikat. Melalui laporan ini, kami ingin berterima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Bupati Tana Toraja dan Bapak Bupati Toraja Utara untuk kolaborasi dan dukungan yang luar biasa bagi kami tim untuk dapat mewujudkan semua kegiatan ini. Semua tim SC dan OC, you are champion. Allah Maha Besar, terima kasih. Salam PMTI, Simpul Distribusi Solusi. Baik, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sebelum kita melanjutkan acara selanjutnya, kami mohon kepada kita semua untuk tidak meninggalkan tempat sebelum acara selesai. Dan baik, hadirin yang kami hormati, berikutnya kita akan mendengarkan sambutan Ketua Umum Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, Bapak Mayjen TNI Purnawirawan Yulius Selvanus Lumba. Kepada Bapak dengan hormat kami silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Shalom. Shalom. Yang saya hormati dan saya banggakan Bapak Bupati Tana Toraja beserta Ibu Ketua PKK, Wakil Bupati yang saya hormati beserta Ibu Wakil Ketua PKK, DPRD Kabupaten Tana Toraja beserta jajarannya, DPRD Toraja Utara yang juga hadir pada siang hari ini, terima kasih. Muspida Provinsi yang hadir hari ini hanya wakil dari Kapolda, Kombes Darma. Terima kasih, Pak Kombes Darma, hadir di tempat acara siang hari ini. Tokoh agama, tokoh adat, dan seluruh hadirin sekalian yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, juga Ketua DPD, Bu Lili, Ketua DPD, DPD, anggota DPD RI, itu doa itu, Bu. Yang hadir juga pada siang hari ini bersama-sama kita juga, kebetulan juga Ibu Lili ini adalah wakil ketua umum saya di PMTI. Warga besar, keluarga PMTI juga yang hadir pada siang hari ini, di mana semua ingin sebenarnya masyarakat Toraja yang di perantauan pada saat Paskah ingin pulang kampung, homesick dia, rindu kampung halaman. Tapi karena masih banyak tugas dan tanggung jawab masing-masing di gerejanya dan di kantornya dan di pekerjaannya, sehingga kami kurang lebih 100 orang mewakili rekan-rekan masyarakat Toraja di perantauan yang hadir kembali ke tanah Toraja. Bapak Ibu sekalian, di ulang tahun PMTI yang ke-18 ini, kami PMTI menggelar kegiatan, yaitu kebetulan di acara ulang tahun PMTI ini kita bertepatan ada hari Paskah, sehingga kita juga PMTI berurut pada saat di perantauan kita juga lakukan kegiatan tahapan dari Jumat Agung, kemudian sampai dengan Paskah. Sedangkan kita yang mewakili rekan-rekan di perantauan kembali ke kampung halaman, itu hanya mengikuti kegiatan Paskah kemarin kita di Gereja Rantepao. Dan selanjutnya, PMTI akan menggelar kegiatan-kegiatan perayaan, yaitu hari ini salah satunya yang kita gelar bersama-sama. Kemudian nanti ada kegiatan-kegiatan yang sudah disampaikan Ketua Panitia tadi, Ibu Merda, dan kawan-kawan pengurus yang ada di Tanah Toraja maupun Toraja Utara, juga Mamasa juga terlibat dalam kegiatan ini sampai tanggal 23 April 2022. Bapak Ibu, saya berharap dengan kehadiran kami, perantau-perantau yang rindu kampung halaman, yang bersinergi kembali dengan masyarakatnya, bersinergi dengan pemerintah daerahnya, dengan gerejanya, dengan yang lainnya, maka harapan kami adalah mari kita bersama-sama meramaikan kegiatan kita, di mana hari ini mungkin yang pertama kali yang dilakukan oleh pemerintah daerah mungkin, atau pada umumnya masyarakat Toraja dapat berkumpul bergembira seperti ini. Di mana beberapa waktu lalu kita sama-sama mengalami musibah, ya, pandemi COVID-19. Tadi dari Pak Bupati sampaikan, rumah sakit sudah kosong, tidak ada lagi yang kena COVID. Kita tepuk tangan untuk itu semua. Puji Tuhan, Toraja aman dari COVID. Tapi bukan berarti kita tetap melaksanakan protokol kesehatan, khususnya cuci tangan, pakai masker. Jaga jarak memang paling susah memang, Bapak Ibu sekalian. Tetapi pakai masker, cuci tangan, itu mari kita budayakan, karena itu adalah hidup bersih yang kita bisa lakukan. Tanpa COVID pun memang itu harus kita lakukan. Untuk itu semua, Bapak Ibu sekalian, tidak panjang lebar, mari dengan perginya COVID, kita berharap ekonomi Toraja, Tanah Toraja, Toraja Utara, Mamasa, kembali tumbuh bersama-sama dengan PMTI nantinya. Kami laporkan Bapak Bupati, anggota DPR, bahwa PMTI juga ada asosiasi pengusaha masyarakat Toraja, di mana kami akan menjadi partner pemerintah daerah, menjadi partner pengusaha lokal dan partner masyarakat dalam meningkatkan perekonomian masyarakat Toraja pada umumnya. Demikian sambutan saya, mohon maaf apabila selama kami di Toraja, selama kami berkegiatan ada yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian, dan tentunya kami akan merepotkan pemerintah daerah apabila ada hal-hal yang mungkin di luar jangkauan kami dalam kami menyiapkan segala fasilitasnya. Terima kasih. Selamat kita bersama-sama sampai seminggu ke depan bersama dengan keluarga besar Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia yang di perantauan. Shalom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan ini saya izin memberikan satu SK kepada caretaker Ketua PMTI Sulawesi Barat. Mohon untuk Kombes Andreas tampil ke depan. Andreas ya, betul. Andreas. Gitu ya. Depan bawah ya. Yang sedianya Bapak Irjen Polisi Purnawirawan Doktorandus Matius Salempang yang akan menyampaikan, namun karena beliau berhalangan dan akan diwakili oleh Bapak Calvin Pakambanan selaku Sekretaris Dewan Penasehat PMTI. Kepada Bapak dengan hormat kami silahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Saya akan menyampaikan dan mewakili Ketua Dewan Penasehat yang sudah disampaikan oleh MC tadi. Bapak Ibu yang kami kasihi dalam Tuhan, yang saya hormati, pertama, Bapak Gubernur Sulawesi Selatan atau yang mewakili beliau. Yang kedua, Bapak Wakil Provinsi Sulawesi Selatan yang kami hormati, Bapak Ketua DPRD tingkat 1 Provinsi Sulawesi Selatan, Ketua DPRD tingkat 2 Kota Madya Makassar atau yang mewakili beliau masing-masing, Bapak Panglima Kodam 14 Hasanuddin Sulawesi Selatan atau yang mewakili beliau, Bapak Wali Kota Madya Makassar, di Makassar yang mewakili beliau, Bapak Muspida Provinsi Sulawesi Selatan, Bapak Kajati Provinsi Sulawesi Selatan, Bapak Bupati Tana Toraja yang saya banggakan, juga kepada Bapak Bupati Toraja Utara yang kami banggakan juga, masing-masing di tempatnya, Komandan Kodim Tana Toraja, Kapolres Makale, dan Kapolres Rantepao atau Toraja Utara yang mewakili mereka, mewakili beliau masing-masing, Ketua BPS yang mewakili, dan kepada alim ulama yang ada di sekitar Toraja Utara, Tana Toraja, beserta segenap pendeta yang hadir pada kesempatan ini. Izinkan saya menyampaikan sambutan Dewan Penasehat Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia. Bapak Ibu yang saya kasihi dalam Tuhan, dengan ucap syukur dan berterima kasih, panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas perkenan kita boleh berkumpul di tempat ini, bersilaturahmi bersama-sama dari segenap saudara-saudara kita yang ada di sini. Terima kasih kepada saudara-saudara yang datang dari jauh, dari masing-masing wilayah yang ada di Indonesia. Bahkan ada yang datang bersama-sama dengan kita dari luar negeri, dari Malaysia. Kami sangat bangga bahwa kehadiran kita semua ini adalah merupakan satu wujud yang menandakan bahwa Toraja itu satu. Satu dalam langkah, satu dalam perbuatan. Maka dari itu, diawali dengan kepengurusan PMTI, saya menasehatkan bahwa kita harus menunjukkan sesuatu yang bisa dirasakan oleh masyarakat kita, Tana Toraja dan Toraja Utara, bahkan sampai ke pelosok daerah seperti Papua, Kalimantan, dan di sanalah banyaknya orang Toraja. Jadi, pada kesempatan ini izinkan saya menyampaikan sekali lagi, puji Tuhan bahwa kita semua boleh hadir di tempat ini, saling menyapa, saling merindukan dalam rangka kita bersinergi dalam hal pembangunan, dalam hal spiritual, dalam hal ekonomi dan pembangunan anak bangsa Toraja yang ada di kedua kabupaten ini. Saya akhiri bahwa semua ini ada karena kami mau bekerja. PMTI mau bersinergi kepada siapa pun. Kami terbuka, kami membuka tangan yang selebar-lebarnya, yang setulus-tulusnya bagi kita semua masyarakat Toraja. Kami siap menyambut itu dan kami siap untuk bersinergi. Jadi jangan ada lagi saya mau mengatakan, kita ini orang Toraja terkenal dengan biasa yang dikatakan semboyan maliku-liku to la'bo'. Itulah kami dari penasehat mengucapkan terima kasih kepada segenap panitia, adik-adik yang sudah mengisi acara ini. Untuk itu kami ucapkan terima kasih, kurre sumanga' na Puang Matua mara unrondongki' ke allo ke bongi. Saya mau menyatakan satu yel-yel dari PMTI. Kalau saya mengatakan PMTI, semua angkat tangan. Yes, yes, dua kali. PMTI, yes, yes, yes. Sekali lagi. PMTI, yes, yes, yes. Kurre sumanga', selamat siang. Iya, Pak, sama-sama, Pak. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Acara selanjutnya, sambutan Ketua Dewan Pertimbangan PMTI yang sedianya akan disampaikan oleh Bapak Profesor Doktor Insinyur J.L. Parakpak, Master of Engineering. Namun karena beliau pun berhalangan dan saat ini akan diwakili oleh Bapak Pendeta Musa Salusu yang pada masanya menjabat sebagai Ketua BPS Gereja Toraja. Kepada Bapak dengan hormat kami silakan. Selamat siang, Ibu Bapak semua, selamat Hari Paskah. Yang terhormat Bapak Bupati Tana Toraja, yang saya hormati Ketua Umum PMTI, yang saya hormati Forkopimda Tana Toraja, Toraja Utara, seluruh anggota DPRD, DPR, ya, DPRD kabupaten, dua kabupaten, kalau ada dari provinsi, sahabat saya Ibu Lili, anggota DPD, Pak Dharma Lele Padang mewakili Kapolda, dan semua undangan. Terlalu banyak untuk menyebut satu per satu, sementara peserta dalam kompleks ini tinggal beberapa orang. Saya berdiri sebagai mewakili Dewan Pertimbangan untuk menyampaikan pertama, selamat Hari Paskah kepada seluruh keluarga besar Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia, baik yang di Toraja dan di perantauan, karena saya melihat di YouTube bahwa acara ini sedang live ke seluruh daerah, bahkan ke luar negeri, ditonton oleh banyak orang. PMTI mempunyai posisi yang sangat penting. Kita mempunyai perbedaan-perbedaan, perbedaan kampung, kita mempunyai perbedaan agama, kita mempunyai perbedaan kemampuan, dan banyak perbedaan-perbedaan yang lain. Tetapi di PMTI kita dipersatukan. Di dalam gereja kita bersatu untuk satu kelompok keagamaan. Di dalam Islam pun juga demikian. Tapi PMTI mempersatukan atau menghimpun masyarakat Toraja bagi Toraja, baik yang tinggal di Toraja maupun yang di luar Toraja di sini. Toraja itu tidak hanya meliputi dua kabupaten, Tana Toraja dan Toraja Utara. Itu administrasi pemerintahan. Tapi Toraja menjangkau lebih luas. Dan karena itu, PMTI ini dapat menjadi pengayom bagi seluruh keluarga besar masyarakat Toraja. Kita berharap bahwa melalui PMTI dapat menjadi mediator bagi masalah-masalah masyarakat Toraja, ataupun juga menjadi penyambung lidah bagi pemerintah Kabupaten Tana Toraja dan Toraja Utara, bahkan keluarga besar masyarakat Toraja, sehingga pembangunan di daerah bisa dikomunikasikan ke pusat dengan maksimal. Bukan berarti bahwa tidak ada sekarang ini, tetapi kalau boleh semakin dimaksimalkan, dengan kehadiran PMTI dapat menjadi memediasi semua program-program yang dikomunikasikan kepada pemerintah pusat, bahkan kepada pemerintah provinsi. Di samping itu, kerja sama dengan anggota DPR RI dari Toraja, DPD dari Toraja, dan semua pihak. Itulah harapan yang dinantikan oleh keluarga besar masyarakat Toraja. Dan karena itu dalam PMT ini diharapkan bahwa seluruh komponen dapat ditampung tanpa menganakmaskan satu kelompok-kelompok tertentu. Yang kedua, kita bersyukur bahwa perayaan hari ulang tahun ini dan Paskah ini dirayakan pada hari Paskah, justru perempuan yang menjadi pertama kali menerima berita kebangkitan dan ditugaskan untuk meneruskan kepada rekan-rekan, kepada saudara-saudara yang lain, dan karena itu perempuan mempunyai posisi penting dalam hal pekabaran Injil sesuai dengan kisah dalam Injil-Injil baik Yohanes, Matius, Lukas, dan Markus. Kita bersyukur bahwa perempuan mempunyai tempat yang sangat penting di sini. Dan yang terakhir, bahwa dalam rangka hari ulang tahun PMT ini juga dibuka di sini mengenai kongres pertama pemuda, ya, Persatuan Pemuda Masyarakat Toraja Indonesia, ya, Kongres Pemuda PMTI. Kita berharap bahwa justru pemuda inilah yang akan menggalang kebersamaan dengan semua pihak dan jangan dikendalikan oleh satu kelompok tertentu. Mudah-mudahan generasi muda yang akan melaksanakan kongres ini mempunyai peranan penting bagi kemajuan Toraja, bagi kemajuan masyarakat Toraja di mana saja, baik di Toraja. Saya menyampaikan selamat Hari Paskah, selamat bersidang atau berkongres bagi generasi muda, selamat bagi kita semua. Tuhan memberkati. Terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang bersukacita pada siang hari ini, sebelum kita melanjutkan acara kita, kembali kami mohon dengan sangat untuk tidak meninggalkan tempat acara, karena setelah acara ini selesai akan dilanjutkan dengan pengumuman lomba pawai budaya. Baik, Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, bersama-sama kita akan mendengarkan sambutan Bupati Tana Toraja, Bapak Theophilus Allorerung, SE, yang nantinya kami mohon berkenan untuk membuka secara resmi kegiatan kita pada siang hari ini, yang akan ditandai dengan penabuhan gendang oleh 18 orang yang telah ditentukan dan juga diiringi penampilan dari marching band SMA Katolik Makale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat siang dan salam sehat. Saya kira sangat bijak kalau segala penghormatan yang telah disebutkan tadi, saya include di dalamnya, sehingga tidak perlu saya ulangi. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati, baik yang ada di pelataran ini maupun yang ada di berbagai tempat di Nusantara ini, bahkan yang ada di luar negeri. Kami, pemerintah Kabupaten Tana Toraja, dan seluruh masyarakat Tana Toraja menyambut kegiatan yang diselenggarakan oleh Perhimpunan Masyarakat Toraja Indonesia di Kabupaten Tana Toraja ini, yaitu empat kegiatan dirangkaikan sekaligus di tanggal 18 ini. Selanjutnya, kami pula atas nama pemerintah Kabupaten Tana Toraja dan seluruh masyarakat menyampaikan selamat hari ulang tahun kepada PMTI yang ke-18. Semoga di hari ulang tahun ini, PMTI semakin menghayati ketorajaan kita, semakin menghayati nilai-nilai ketorajaan kita di bawah songsongan falsafah kita, misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Inilah yang harus menjiwai seluruh orang Toraja, sehingga kita terus membangun kebersamaan, terus membangun ketorajaan kita dengan tidak mempertimbangkan berbagai-bagai asal-usul, agama, dan lain-lain nilai yang melatarbelakangi kita. Tetapi kita menuju kepada satu tujuan, yaitu Tondok Lepongan Bulan, Toraya Mala'bi'. Demikian juga, kami terus berharap bahwa PMTI tidak hanya membangun kehidupan bersama di kalangan PMTI, tetapi mari kita semua pulang di kampung dalam arti memberi pemikiran-pemikiran, memberi berbagai konsep, bahkan mungkin berbagai tindakan-tindakan untuk kemajuan dan kesejahteraan masyarakat Toraja yang ada di dua kabupaten ini. Berbagai program-program telah kami bahas bersama pengurus perhimpunan PMTI yang lalu. Dan di momentum hari ulang tahun ke-18 ini, kami meminta kepada Ketua Umum PMTI dan seluruh pengurus PMTI, kiranya dalam waktu dekat ini PMTI dapat memprakarsai untuk melakukan lomba desain homestay untuk dua kabupaten ini, agar boleh menjadi pedoman bagi kita semua, termasuk warga PMTI yang ada di perantauan, untuk bersama-sama membangun homestay-homestay di berbagai tempat di Toraja ini menuju kepada hadirnya 1.000 kamar homestay di dua kabupaten ini. Selanjutnya, kami terus berharap bahwa beberapa event yang akan kita laksanakan pada tahun ini, baik pada menjelang hari ulang tahun kabupaten maupun hari ulang tahun Toraja, kiranya itu pun juga kita dapat lakukan bersama-sama dalam sinergi dan koordinasi yang baik. Perlu kami harapkan adalah kiranya PMTI mengambil prakarsa bahwa hari ulang tahun Toraja bukan hanya milik Kabupaten Tana Toraja, tapi milik seluruh orang Toraja di mana pun mereka berada. Mari kita bersama-sama memperingati dan merayakan, karena di situlah asal muasal kita secara bersama. Jangan kita melupakan habitat kita yang pertama. Dan demikian juga kami menyampaikan selamat berkongres kepada pemuda Toraja melalui PMTI. Kiranya jiwa dan semangat kepemudaan kita, nilai-nilai ketorajaan kita, nilai budaya kita, nilai adat kita, terus kita jadikan panutan dan tuntunan di dalam seluruh aktivitas kita, dalam seluruh pikiran, tindakan, konsepsi, dan perilaku kita. Kita berdoa kepada Tuhan, semoga Tuhan Yang Maha Esa, Tuhan Sang Pencipta kita, akan terus menuntun dan mempersekutukan, mempersatukan kita, sehingga kasih tidak terpisahkan di antara kita satu dengan yang lain. Demikian, terima kasih atas semua kebersamaan kita. Mohon maaf atas hal-hal yang tidak berkenan pada hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Shalom. Dengan hormat kami mohon perkenan Bapak Bupati Tana Toraja untuk tetap di tempat dan untuk peresmian kegiatan kita pada saat ini, kami mohon untuk tampil di panggung utama untuk mendampingi Bapak Bupati Tana Toraja, Ketua DPRD Kabupaten Tana Toraja, Ketua DPD RI, Ketua Umum PMTI, Sekjen PMTI, Dewan Pembina PMTI, Dewan Penasehat PMTI, Dandim 1414 Tana Toraja, Kapolres Tana Toraja, Kajari Tana Toraja, Ketua Pengadilan Negeri Makale, Ketua BPS Gereja Toraja, pimpinan lembaga agama dari Kevikepan, PGPI, Kibait, Nahdlatul Ulama, Ketua SC, Ketua Oce, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja bersama dengan Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Toraja Utara bersama dengan Wakil Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Toraja Utara, Ibu Ketua dari PMTI, Ibu Ketua Umum dari PMTI untuk bersama-sama tampil di panggung. Ibu Ani Yulius, kami silakan untuk naik ke atas panggung. Ini harinya perempuan. Ibu Dewi juga kami mohon berkenan untuk naik di atas panggung. Ibu Santi, Ibu Saltima Tangyong, kami silakan untuk juga tampil di atas panggung. Yang nantinya akan berbagi untuk melakukan penabuhan gendang, sudah ada empat gendang yang disiapkan. Dan nantinya juga akan diiringi oleh marching band dari SMA Katolik Makale, supaya bersiap-siap di depan panggung utama. Sudah boleh atur barisannya masuk. Yang mana? Untuk selanjutnya kami silakan kepada Bupati Tana Toraja untuk melakukan penabuhan gendang. Ya, dan tak lupa juga kami undang untuk naik di atas panggung Bendahara Umum PMTI, Bapak Joni Mantong. Bapak Ibu yang saya hormati, atas nama kita semua, kita nyatakan seluruh rangkaian acara ini dengan mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Pengasih, kita buka secara resmi dalam semangat misa' kada dipotuo, pantan kada dipomate. Sembarang bang. Oh iya. Di sini, Ibu. Di sini juga boleh, Ibu. Di sini. Aku mau pendeta. Iya. Ibu Ani, sebelah sini juga boleh. Di sebelah situ juga boleh. Ada di ujung sana juga. Oh, di ujung sana maksudnya. Baik, kita sama-sama hitung mundur mulai dari tiga, dua, satu. Salam PMTI. Baik, terima kasih. Kami silakan untuk kembali ke tempatnya semula. Dan kita akan menyaksikan penampilan marching band. Sekali lagi kami informasikan bahwa acara kita belum selesai. Kami mohon dengan sangat untuk beberapa rangkaian acara yang akan kita lalui bersama. Ya, dan kami sampaikan kepada para dewan juri ke panggung utama untuk persiapan pengumuman lomba pawai budaya. Setelah marching band dari SMA Katolik Makale, akan dilanjutkan persembahan Mars PMTI dari Harmony Choir. Untuk itu kita akan nyanyikan bersama-sama dalam sikap berdiri sebentar setelah penampilan dari marching band. Cek, cek. Mohon teman-teman panitia yang berada di luar tempat acara untuk menempati kursi yang masih kosong di dalam tenda, karena setelah ini kita akan bersama-sama menyanyikan. Mars PMTI yang akan dipimpin oleh Harmony Choir. Teman-teman panitia untuk menempati kursi yang masih kosong di tenda.